Eye n'Ensoko TV obworoso bw'omugusi. Agosesenie asenga nchoko nganjirande wasase TV asemambia bonoiga jero morandia jafete ageta mumanyi ko base kanisa ya Happy Church Suneka ngo kwaliga na ina somoro belyo bono mambiga yongo kwa namo naye kurwase kanisa iga Suneka nonde asemambia bonoiga biamono na inde mutangazaji na ndo muligiria asoko nganjera wasase TV yawe mambia bonoiga egere kwa namo naye lingana nyasaye eligoto igorera amaseseni aye mambia bonoiga tiango tosoma samarika macheno nyasaye Saburi 33 ekevungo kiaye gia 15 Saburi 33 ekevungo kiaye gia 15 Saburi 33 fungu lake ni 18 lazima hivi tasama jicho la Bwana li kwao wa mchao wasingojeao fadhili zake ama isoyo monene nigaligereto le muganyete na inde baganyete gosebase baganyete ogosemelia kwaye baganyete ogosemelia kwa nyasaye nyasaye ligoro mono nigaligerete abantu bali bosemeletiere na baganyete ogosemeli kwaye nyasaye nigaligerete abantu abo bamungojeyo Bwana eliso lyo monene nigaligerete abantu abo bamuganyete nyasaye na ende baganyete obwancheni bwaye botali koera wale wasingo jao fadhili za Bwana Mungu anawaangalia mali huko katika asubuhi ya leo. Bwana wa mbinguni anakuangalia wewe, usingojae fadhili za Bwana. Bwana anakuangalia maana katika asubuhi ya leo kuna mtu ameamuka anataka kuona ni nini Mungu atamfanyia, ni jinsi gani Mungu atafungua njia na milango yake. Omonto obokira asema mbiyabonaiga asebituntu byaito byose byagusi nabagusi baito bose asema berete asichingongo inye chenseye ni mata bande mbale mole isiko abale bale omaiko bali gereti Ensoko TV nigontate ko tebiga nyasaye nigaligeretie abantu balia baganye togo semeli kwa nyasaye igasema mbiyabonaiga na kwaliganirie asomoroberio yo egero peko semeli kwao asinyasaye geuza macho ukamtazamie Mungu mbinguni. Yeye anaangalia ili akupe baraka zako. Yeye anaangalia wale ambao wanangoja baraka za Bwana. Bali baganye togo semeli kwa nyasaye asema mbiyabonaiga nyasaye nigabaligeretie egera bago semelia abago seseniwa abago toleka aigole bisheri biri bisiekanete aigole merango eliesiekanete aigole chinjara chibise yao kwana ngandangalie na njengo itabere ninkora kia mangana bisekanete ayanda makongo tamanyeti abana baminto omonto naro robo kirema mbiyabonaiga otabwati ogosemelia otabwati nkia kolia otabwati ngayagocha otabwati egasi otabwati gosemeli kode wonsi lakini nyasaye gagoteba iga inganya seri soliaye nigoligeretie abantu balia baganyete ogosomelia kwa nyasaye nigaligerete onde bwensi oigoleta maisaye oigoleta nkora yaye oganyete ogosemeli kwa nyasaye Kristo nigakoligeretiaye igasema mbiyabonaiga onye tubwati gosemeli kode wonsi mosemeli Kristo onye tubati gosemeli kone wensi mosemeli nyasaye ekegerere nero oligerete korugoro na nero korogo semeli tigato sabe asema mbiyabono Kristo mano nyasaye twakwaliganiria asetore oigora maisa ito oigore chingoro chaito egere tonyorogo semeli akorwa asore ekera wakwana samarika onga nyasaye nigaligerete abantu balia bawanye togo semeli kwa nyasaye bona asema mbiyabonaiga nigotoganye togo semele kurwa asore asichisabali tobangete kero kede ntobwati nauri Yesu toganye togo semele kurwa asore asichiobisi tokogenda kero kede ntoraka no mesara emiake menge emetenye menge Kristo tosoganye togo semele kurwa asore abande twabokire totabwati gasi omano nyasaye toigorere chigasi ebiseri bie chigasi nyasaye ekero toganye togo semele kurwa asore nande nigo
teba ingabali baganye togo semeli korwa sole Yesu Kristo naye obaligeretie egero bago semelia bono mongina nare galia otabwati go semelia omugaka nare galia otabwati go semelia omongura nare galia moiseke nare galia oyo kolete sukuru oyandaga kole university omwana nyasaye tabwati go semelia ndamubekira samabokao elindo go semelia gutuke bona sema mbega ngo tuetigira sole tosese ni amotwenzi na ndo turwanere ekira na nyasaye nasabira make aseretara Kristo Yesu rumutulito amina no murandia Jafet Yageta korwa Happy Church Ministries International suneka ngo kwaligania beko gosemeli kwao ase nyasaye enamba yesimi 0726 869 188 0726 869 188 notageta masawa hake nambeyo egere nyasaye bemeganda aigole chinjira chibisekanete asobongi mabwao. Shalom na Mungu wetu akubariki sana. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu bene liyokura lya asegetesenike asoliguri liyakibusani tulikere gusa twakeresimi gwitire namba yaito yobonchulia 0788666662 onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaito y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Alright, maridadi kabisa mpenzi mtazamaji, ni moja kwa moja mpaka ndani ya Oya Show tukiwa pamoja na Tall D. Na moja kwa moja tawasa kwa mochari tukulia Wednesday. Hapana kosa, ukikosa barabara kabisa utachekwa. Ni makobora tupo lakini aliamua kukimbia. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi.
Manjito murgeria bwegeta sengen Soko TV mambia bono no gusaba no kwigena kwanenga kwabo kirebiya gwachakire ko yarigania semero biriyago yeritsukuria rero ritsukuria togoteba nga TBT Women Crash Wednesday TBT Thursday treko manjito murgeria ko ritsukuria rero Women Crash Wednesday igonga annonce nyene ko romo swati eneke muna ritsukuria rero butame togoteba nga no gwetuma nawe go ritsukuria bo Innocent yali ngol Monday kagiti Innocent mwanya tumo gwetuma ko no manjito murgeria ne mambia bono kwarigania somo rubiri Soko bwakire sukunya twasanga twatebani na butambe twanyara togotebani asigita singi tugen Soko TV nyuranga sumtana ito Facebook we mambia bono no gotunywa live na Soko TV uikasense miri ko kwa YouTube na ronyare ko gotubwati butambe togotebengekero ikira sinsemecho chemtandao ya iterekerero kwanyara go gotubwatia eri kwanyara go kwegokya nabego kwimanya emirubita asigita singi tugen Soko TV tebuna butambe ndana ndemo na ningo ko kwanya ngo tibyanga bwakire Mwanchu muligeli na Nchenguru ku Innocent Onyango oye Diana ngakiwakire Soko bwakire wakire be Innocent Chetri steka isato maiga yachinsa 12 semambia bono na nde wateba ngalero Women Crash Wednesday akeigontebe TBT Thursday kingi no wateli deni diane dia ankyo okay lia TBT ngakimogendrete mbia tugendete Innocent no nyerende igora bambolitinga ngaikoire Innocent igora mubire tuigwete biya bibire tugatuma tomane tatanya sai nero koyerenda na maine na nde sembambia bono mwanchu muligeli togotebi ngali tukolie ibuiruliya na ndekera ibuiruliya umanyanga keliogo chikoba gokora rero nigitungu ikiya asemirimelio kogendera linonya gwatigirete litengo igorese kwalitigirete kero kwira na guchia so mugondo ugo kero kwira na guchia seke bago kyago umanyanga elineli tukoliya na nde kwa iboire inchirende nyayo kore ibintu igotogotebya semambia bono oso asumurubiri chetire mwanchu muligero na gotebya chitaikainye maige chinsa 12 ndaya na gantenga chitalikine 22 mutinyo no yokano mwanchu muligero litoligereti bone ntegurunga end month asebali bono bakona kuligerelinga ngakibono lende bakuru kwa jibos ngakibaga kora semambia bono kule no mugusyo ito asemambia bono bogosangana intuga igasigeta seni geito namba ito studio gere 0788666663 enere namba ito ko jara ko bago gototomera ebirengero bya gototebya soberete semambia bono na mono ototebi ngoli ukubokyo genda sensemeli yo mtandao Facebook na ro tubwati bine Soko TV na boyigo mwanchu muligeli ogenda sensemo ya YouTube na ro o subscribe na goto kolere gento yekoro kugotubwati se live link ito tobege toro elio togenda sobwamo na kwagacha egesa kudindo ja Vincent Machoko ikirega iga ebusekirero ye reporter no era maetena barase gokora umugano kurwa iga na tuikaransta Agora nyore na bwate kwa nsoroboti ya wajora wado roboti rwa yega iga semambia borolede kera togatebaga kende gionsi ngonyare kana kire gwatebanga rero ni litukulia basubati ikoro kwa nga Women Crash Wednesday okay very agondi ya Innocent on Monday no nya mulitoete talinga mulitoete no kulibeka twese kalenda liende na bogonyara kwa bagogocha asenchira yo wikirano litonyara kwa batoko genda sobwa masemambia bono na twagotebiri genda alia so mtandao ototomere ekerengere likiago na boigo ototebia soberete semambia bono Diana lende na omogo totebira era kera litukulino ngangi kilimo begete bosio litukulia rero togotebanga abasubati banyale bagwituma togotebanga toire risk take risk unyari ko gwikirania ganga ya gasubuguma bwago igoni tukobune liga butambe nigo tukunyara toikirania ebintu biri tutaitasa magima itiganye ko romo spati announce sole nyongari tukolia rero na nini tukolio ko yoringa go back to your book sigitabu ali askwali gitendo kireta iteko ikirania origere ligo sono gende teko ikirania gusono bwati numero birio yo gwikirania gongo machito mugiria nabo kogenda gusangana itwa se namba itwa studio 07886663 078 marakabere 6 maragatano na tirinere namba yo moiria somtanda ito Facebook na ronto agotebya nabo gutubwatia gwika YouTube unyari ko gusangana itwa mambia bono wachubulili kwegura abantu gwetanchiri bukomini go bagendete kubwatigeta seni kasesemeli ya Facebook kabega tieli omuganda oliogendete kubwatigeta seni yeito eliese mambia bono tobeto kugenda sobwa montagete tuligeli bali basoira somuro bil Diana indoche bana baso ikirega igabe gotebe kikosi gikorunga Dennis Kerande baso asomuro bili indoche Salomo Nyoni no alega iga Douglas Ongau Sheila Kemto Hilary Musioma Joshua Mbuya Trimbalina Tmokogoti Bobiero Benjamin Nyaboro Lydia Nyaboke Natasha Mcute Enoch Mochere na Rogers Nyariki bali basoira somuro bili semambia dara
ndakubwati sino senti boigo ndore kurwa sensemo ya neye namba ya itu studio haigando chikira ndeni sinanda goteba noare me yomorobirio mpaka moyo agoteba butambenga ensoko neyemo Zakari Omwaga konye na komisiri sana na nakora matuka mangi gaigari kuniri tukuri ndo chateba Zakari Omwaga kurwa kitengela no ndi me yomorobirio mbabwatete loud and clear na boigondo cha sina be ya studio otebanga ensoko bwakire kwaniria barali bonsi begeta sengi ensoko TV nere Paul Bosire kurwa chinsemo chiria Chanyantaro na boigo Lawrence kurwa chinsemo chia maseno nera gotebanga no ali me yomorobirio ensoko bwakire agotebinga kwaneri John Kebati kwa kwani ngogaiga abega somtandaito Facebook ndoche omwana fogo Dominic Ndoso na Dorino Kemwa kurwa magenche masogwa tukondani abego Teresa Kemto autebanga bwa kirebiye Innocent na Diana kurwa Karatina no alime yomorobirio Evangelist Cyrus Mawe Mokonzi autebanyangusu watching dara chaka boigona bali bachagite na intukoro emambia bana baski basate bakora doka Katari weekend soko na yemoyoka Diana na Innocent Linet Cherono watching kurekerenyo Nyamira bana baski basona daute bambia mona sana silingana liyo murandia autebanga kirandeni saso ime yomorobirio negati yabande lame kumariba Bluetooth senior kuramarani watching na begondo che Jessica Morane raute bensoko bakire kurega pipeline watching live ndochi boigo kirandeni sauteba kuro kirandeni seke musulwesu korana kuru City Salams Club wekaga chiba sobo auteba no ali meyo morobirio soko bwakire eno kumakuri auteba kuro Musaraba Town represented well Dominic Mondi korwa Sirare Boda wakiribya no ndi meyo morobirio no mwana Josie M na bana Angelo na Peter mbaka omwerio Freddy Kogembo good morning korwa na kuru Massive well represented Teresa Kemtonera otebanga wakebya Innocent na Diana no ale ime yomorobirio korwa Karatina mbaka omwere Richard ayoto na koroli toka Malindi Cliffy watching live dochengo katore chisema chilia Malindi mbali bagoto bwatia gwetera sensemo y'umutandao YouTube semambia bono mwanchumurigere libuna twagatebiri nigo kogenda so mutandao Diana rapunguzire bali so mutandao semambia bono buna kwarorire agatebiri bali basoira sekikosi gotogotebanga sangamo na intwe na ndeda na ntetoro go se SMS bachire okonyora SMS na baruno baro ba shout out na bali bakwenda sekikosi kilgia WhatsApp nse group eli ito na baro batotebye se baberete semambia bono na bogotebe request togobeke ase group ya WhatsApp ilitonyara ko bagokoba asa mashabiki yalito namba ogoso asenseme ya WhatsApp ni 0788666663 asemambia bono elionyara ko bagosanga na into nindoche by the way Badromeo mumanya gonte Innocent korumo isonde tigadara ligelia matukale ngagoteba tanga inereli aya tinsome bintu biane ekara na yeligerelia kera tuale go soembeo bwakire Innocent aiganto bwatobo kongu bwistima kurulitu kulia ijuma nigo tolige sunteime abuchinse mochanya njonali abo sabali ba Kenya Power genda morora abantu baito nigo batagete baligerelie getaseni gito gensoko TV wete Bartolomeo mumanyi unagoteba nga kurulitu kulia ijuma Innocent nigo torasege sunteime Diana kero maetoko basege sunteime kwa makonyoro murubili yogo noli bwanchete gwatete kuligerelie TV timaite ngango ikerete ngakilia chimuvinjiri cyale kuro kuchisop kiri mwanchete chisopu echi kwanza bakalero mente ngaro lengo chibekano mtandao okay ngo yari kubibya nga estimate yagende nali kurwara kwanyora gose ko kwarenga town ekaleta ga discipline gete montale nge town talera mwarete bintu binde mugo stream mwabwati bwango chimuvi mwaligereri montale kurwe town huminyoka nyomboso wako nyansa kuna moja kwa manyori kiro ikaransirense keroro estimate bolete nyenche kamineyo na ndabwa se Bartolomeo mumanyale mwancho muligereri nande togotebyo nyekolese kikosi kilie kwa basenseme ya KPLC rorango se mutafanya mambo manyo muchando no rulio y'abantu baitomba base gutwara estima bagatebanga nero lakini ekere ikire no nekege nige kali kenyuro kwanyoranga na bero muchando sana yolende twara kwanira lakini rende Innocent narabara ibaitombaga niri barigerenga na mneji no ikorekero na bwato mugeni kaiga nerante betinga babeiranga metinye bere batagwa testima usiki aiga Nairobi okay abagusina rutsino ni chinsemo chinda sabarali baitu baigete aba nanchi bichinseme china obesogeti lakini babete bakubikirwa chiposta gali bagatebengi kitiri koera batarabe Kristo mego ngane nchira indi nande abarayi baitu banyari bagusira aba nanchi kurende
kurwa sensemo ya WhatsApp wante bindarigireli ndoche WCW to RN Soko neyemo dena ndemo na Innocent Nyango tukwewanganere bana baskibaso korado hakatari hotebanga gwikasobo nyamasibi pamoja Lawrence Gekonga Swimi Yomorobirio Josephine Gekonge Joshua Mbiatrimba Keverson Kirwanda Best naboigora moki negatia bane gwikane basome bonsi naboigondoche Anton Tong George Kurwa Chitago burabu ward hotebana ndime Yomorobirio bwen Soko bwakire mpaka omwerio enda silingana lirabu gasema mbia bono kona koligere narenge bintu bibere bitatu ingatebya etalintu tweka tubwa tobororo bali twatebi guli tukolia Jumatatu bange bagatobororo sana mbale baire litukolia Jumapili bale tuanyora umuchando litukolia Jumapili bagambwa ati Jumatata abange babwate mechando nagatebya pole hasibari babwate mechando kuri no mwanchito murigere ginko genda silingana lirabu koko inyuria ngana bokonyara kugwake namba itu ya studio ere 07886663 marakabere 6 marakatano na trineri namba yo moero nyara ko tebingari nganeri ninki rigokwanira mo direct tolibekira sembeo rigotebanga inyora nigoto kuiborwa keremambia igokiryo gokora rero nakyo gekubana ankyo yao inyoranga nigoto kuiborwa keremambia igokiryo gokora rero nakyo giekubana ankyo yao mwanchito murireria wanchumuriri kwigure Diana gabwate gento igorumwe kinyuri ko inyuri nga ibura nigoto ko inyoranga nigoto ko iburwa keremambia keriyo gokora rero nakyo giekubana ankyo yao igo asemambia bona bagototebiringa nelirabu ngiri gokwanere namba ito studio Diana nero yebugate 0788 666663 abuno gotwakire simi esemambia bono tatebinga linga nelinga kirigo gosegeta interpretation neliye asedana kare goteba ngemambia kira litukulia mambi gotokuiburu Diana wateba tokuiburu ndekerio gokoranga na kigekobana anki yao litukulia rero nyogo gosime kobube osmeka kirigetabwenereti igomanyanga ankyo yago nero na bichi ko bagekororeka nyinche kamineyu bagotebangi kyo gosmeka na kyo kogesa bagatebira umurobiri yuntu akayigure myaka ya maega abantu beteire bari basimekire binte biya bagesire biya bagosike binte bibe babigesire etobotora bakoimuka mambi umugano nori twagasomira abantu bagasimekire icumbi baganyemere yanga komera icumbi yo metrabera mere sukali kamera no kamera umwana umito kuri muno bobe akine nekerio goswe karakio kogesa ato bale bakumanyekana nga uyo no muntu murunge no muntu mara bago ikaseta keire kwaje orekera tumiru na bakogenda na baraya baitu tugukwanira se bono iga bono mambi barugo tumumanyete ngera no mweli boti bakayiki nero kwa nduniri tako inyureki kwa motobete oyo ndo otigana neki kwa motomete igore ndese mambia bono mwanchumuri totebanga inyura nigo tukuiburwa kere mambia igo kiriyo gokora litukulia rero umanyanga na kigekobana nkyo yago igo ese mambia bono mwanchumuri lingana litolira budali lyo gotukwanira gaiga se studio number itogere 0788666663 no nyambali balingese school na mogo tutebiriri mwale gokora umukinki mwanyorete kwanyoranga gwaitira matemo bande bali bale gotebanga yaya inchitindi naja ngo yaya nena kale Nairobi nabogendete na gotara na makaratasi kuna gotebanga ngo kibarua ngaikeberete tumeta abantu Innocent nabora wakadi nande yange bibarua birabimbibolete nande bali banyorire tibasa korengera linga bali bataranyora baraboro na maine because nabogonyora umuntu abwate BD neranyore opportunity bune yobwate nabakonyoro chire bosio balenga tuaroche balenga banene bono bachire kekera bakogendaka kwanyora nando umuntu nde nayrire libagali ya yoro utatigali ndege ntokero kitoteba kelinga end time okonyora libagandons you do your very best bakotebanga e chance yo gocharimo go chichari igongo yutaye tumegetibiya okonyoranga bya gusambire gose byangire by the sokoro manifestas pogongo magaro bananga akirite simya gantengo kwani wanchira mayo nanjire sana yagantebia akoboka kirabo kirarero yaye na bakurigirira umurobiri ito nandagatebi igentanchira mono nikigusi yagantebinga tigage ndokwani kikosi kyonsi Soko TV niko ninje nywe soda bo sokoro gagoteba chisoda nchiringi ya semebere
agateba onywa maji chirita isatu kira lituko Lakini kwa kolega singe baute wane sodo raibu. Usero ngoli. Esota. Ndagwate sime Innocent. Okay. Era Nsoko TV Bwakire. Ko Bwakire. Kiran Dennis. Incho manyene Diana ngaki Bwakire awe studio. Bwakire se. Innocent Bwakire. Bwakire omwana ominto ngakiogenderete. Na ichimbi yande kurwega na kuru twabukire. Omunguru tuigoreire. Okay. Omuntu agante ingegora na kuru je street. Kai. Nako kuimugetia matuko gotewa epe ya maguta eiranense na mahene. Orori oyo. Mbu yabogoria matu tabogoria magena. Omuntu omonyera tenga na kuru je street. Orori ase tore batatoga kebatino wale noonde. Osena Innocent, osebona no boli mubugalenge. Ayo linge batio lenge bataro chebiya bale go baramungera burungi. Ke batino twalenge nera abakomoerio. Nani ke batio meto muheshimiwa wata kwa bintu ka. Muheshimiwa ya mbali kwenda para. Ategereire bate komone nutumira maraika murwanirire. Aya. Igento na majitu kwa jiranga na ekene. Igoro tinkuru chibuyanje ngajiranga na ekene. Nanjiro mwana ominto ngana lenge bara go kava maandamano abantu bakavuga ninje nabugulitia mato togendere bosia. Abu wete tire uya pewono. Wali ke ko kava maandamano. Toke motubano. Asilingana lirabo. Arama ena abantu bakwigurukira lituko keremambia. Lakini kelio gukora na kige akari elizandira buri kigusi. Kelio gukora na kyo gikubana ankyo yao. Igo igasi togokora. Onye tituli kubika gantu. Ankie karobugukia nabo tokonyore tuino getebosa. Ankie karobugukia nabo konyora ntobu atikende. Igo kelio gokora lero. Na kiye kubana anki yago kigo kibogo chikokia. Kibogo chikokia. Ya, usinga kimambi yage go chikoba. Inaboire igo. Asante sana. Aya. Litkorige. Mabingi abana baminto. Na ibo ibo. Mbiyaboro sana, asante sana. Diana kwegure. Nigure kabisa. Pesa imemwagwa. Lietalia nalisaligwe. Aya. Adeboro na bodo gedete kuligia abantu babegete chibese echu. Ngagitonyo muntu by the way wanje tobo NP. Ninje na umusori bwegesusu. Okay, freedom fighter simbi yamono. Ndoje chetri chita kamera ngebere mayenga chisa 12 aiga Nsoko TV nchengoro ku Innocent Nyanga. Na njo manjito morgire nkoro kwa Diana Ndemo kulinde nigona ningo kwaligania sentonde ya kabere kurukwanga ensemo ya maya turakumanyiga tiari agendete kwenekwa. Nsoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemya kasta ngachaka ngotifero po uruira samagoro wani kamenya gutokanga na twali robo wana wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kiralitukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities
and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Njito muri ya sentunde ya kabere nigo tugokoira wikansense moya maya turakumanye gati yari agendete kweneke wakora kisemo ao tugochaka bene kora se county ya Kisii ni gaba biciro ya sengera ime wodi ya Bosot sengera nsemo yubunge ya machoge chachi besokrie na korobikana kubwatakana nege kore Kenya membe yengombe iyo kagire konyenyo na bari batari konya enyamasi chireyo abamenye abo nigo besokrie na kugikiria ego korekyo Dominic Ondeli na mange. Abamenyi b'ekiri asengereme bunge ya machoge chachi county ya Kisii abasabiri ko bamayiso mayega yenyama y'engombe tarapimu utoka aseduke mayoko ngerwa asikiri abange bataramanya gosembiye yarenge mayega yeli musuribe yenyame yekwene kyokurwa sayayiga aseri tukori arero twaroreke kone twarore nyame nene igundete bona chibucheri jasita banyara ko twara maskani barosie ndagirengia batiga korate bintu bikwete batorete rabatete goita bana inchi bono nchaseke koneke na rorire amakumia manene nande na ichanire nje nanya kororeke abonchire bechire iganigo bamanye banyimbo kurwasigete seni yasengera abanyara ko bagwikirana asa yigas banyara ko bakubeka byara munchire yo mokoros mutura oikonyoro nyare ko bagakorosia enyame yiga gonde no muichane kere na ikirie customer kete sana yora abantu bagusongera sengera ngobulwi chimegangi kiaba na yone na mesungire nyumba mega enyama boli ose yarare kare tsenga yega rusire amariko na bali sikoigo pakiswenterigo egente ke gyatokosire sana no bono na bono enda yane ngusete no ndage nyama tiniko chikoli bono ongo chikoli chinyeni chyo kambuchi tware goteba ni gasengera tware kunya mware goteme serikali atokonya abantu buna abo senga ibaka kurusi nyama turone meturu enturiko chikoli bakojoyete chinde cyo sigundete boli abamenyi borongongoro iganigo basabiri konyora enyama kurwa se chiduka chiri chimanyira se chireyega erigo itanga kurwa se konyora enyamere mbe ekera bono butukibwa chakigwe elikomanya bene ngane yiganga yenyamenya ritukoba kurwa mwambe neri twale zeri kurumetembe tutamanye tina ngakiyarete moturane era tokori tutamanye tina igatokori ebintu bikwete bitapi namanya gitari aina twale guchisaba abantu basengera mo bagwe ne kogore endagera kurwa se buchari nande bali bakariko toretere endagera embe tabatari bachibatige intuna abantu muna bara abantu ntubakole zarinya ngagu abo bisaba gupima enyama kurwa sorongore ni onya ko bagwikirana asayega asabanya ko bakora gutinde ko kwenyameyega asenyara ko bakego sambwa na gotubererwa asomugondo ko reporter etsenkiago na bemagian Soko TV ko rugaiga chiri asengera egotoka gaiga ase wode Bosot sengera igase bunge ya machoge chache county ya Kisii iretere Dominic Onderi
Nyabuto. Tokwenda busi mwanchu muligilia bamenyi kuria ekinyoro kia Bigogo ekiokere meya wadi ya Mankense moye bunge ya Kitutu Masaba ase county ya Nyamira nigo bono bya murunganiri iguru yebara yagoso ase ekinyoro ekio na nigo bakwanete nigetaseni gito Ensoko TV mugaso igoro ase namono banyalta ko bakorwe ebirengereri byabo nakorolekana gotago kigwa igoro yogo tatwale bare yo nabo igegente korolekana bachakira ko bakwilimira muri kyo ito Vincent Munda robotirwae rukubwatia igoro ya egekorwekyo Nebare gosoe ekinyoro eke kia Bigogo nabo igesukuru yo boroso ya Bigogo gotoke wodi ya Manga nigo nkumirana ni amateye rituko neria kabire bono bagokorore pareye elio baete nabo igo gosene baroberi merobelio ao ase ekinyoro eke Asegeka egetambe bono abamenyi aba nigo bakoerera buna nigo babeire no mochando bw'echipara egento bego kia basugumire buna goika bekorere bono ase nkeye era ase ekinyoro eke eamate yoro nigegendete kumurira nyagusira ana kerubo oyora ase nkendu gwetania chiki ibere bono gwetera buna goika bakore korosie pareye elio baetere Samarieta Mofat mokayo tuori egento kegerete totaramweni ase ng'encho tobwate oboremeru nabo igo ne chipara chiaito chinyata koba chigosareka abwasi twanyata koba tokoimokeria egetambokero tonyara koba tokorosia chipa epare tonyara koba togoikia omobere ase enkaiga Samaritan Richard Otuori etwerete egetambokero giokorosia epara eria arafu tomanya koenia omong'ina mama no tokomoenia besa enchiyo eamate iyo nigo bono yarokire buna bebirwe amo nabarai bachorete abo babwata ogosemeria buna nabwo nanga bakobakonya eria nanje ngurugubikari mirumo epare twachandikire twasoire ntu abagaka n'abang'ina n'abana nintu tokore mepare gutira kurwari eria ye kwana manga neye gocha Bigogo igaiga ngoro kumokaya Jared nekero bantu baya Bigogo barorire nga batugutirwe pi na kioroche bachire koimokera bekorere emeremo na beroserie para yabo sing'encha abantu nabo bagokwa abantu nabo bakonyora emechando abande batwara obokong'wa sing'enche pare tayo bagweta Asamarieta ngoro kwang'ina esimora ombane elinatire rituko riarenge ria Jumaine na ritwachete epigipigi gatoyeri nsenje ning'umiete njang'umisete lakini nachiete nyagitari omonene ngonkonyare mbwene enje nko kufilise Samuel Osoro abana bagochie sukuru ojiga kumye pareye bakaone sukuru ya Bigogo igabachandegete esibagweta asiteyo eamateye nigo bono baragire ebiara bororo mwemusie bworogongoro bagoteba buna obebachire asabatigire kobugoria omusigo morito oyo twati chikuru oligaiga nonye nkende yonsi pitane gotokonya nonye neke mono kolegana bukwa ntwaye komorora mai miaka yaeri fono ingia gotokonya Asamarieta nkoro kumeri mora olina wano tosinyiro mwemusie twaete chikura ntwana komorora paka goikera igatane korekana nanje Samarieta nguru gwana ndumutheruki njibone pare yatusinyire twejoreta bwemusie tukaba chikura cheito bangire gotorosoripa chipara chisele gutugora chinyingi oro chibone tokweremere na magoko wao tokoboria abali musia otwabegete bachikorara bose twabegete batakarega sibato keinete bagosemania nigo bakoboria abananchi baire egetambokero giokwerika echikura nabo igo gochora abarai bamagenderero Douglas Warobosire nomomenyi ase ekinyoro eke kia Bigogo bono egento kere tokore abananchi inche kwate ngabwata chikura ase obonge mwechorere omorai motagete motaigocha gweitia motigona gochandeka eng'encheye bono igo tiga bakoreki bachi batoroseri chiparo nyomba tageti ntuna gotogenda gukeroseri lakini 27 buna bagotachege ground igaiga etogotina barabwa cutting amaisonsi gakomoreka serikali ye kaunti ya Nyamira nigo basabira omugabana bwe kaunti iyo omuske Amos Nyaribo babwaterane amo n'omwemusie bwe wodi ya Manga elio baenekia amagendero ase nsemeye bono omugabana bwe kaunti nakomoborinya gakonyareka ekia namaete wodi ito ya Manga buya namaete mwemusie ito okorokwa omuske ogeto Samuel bagambe nero nyokiende gekaro difference ende gekaro basorwe difference eyo atokonye ibire kitagotagire tolimere abeke no moro mochipara abantu ito baete chipara wese kwa ramna ujire ni achache mata iga chipara ajire chinterera jire mirere amyoka batigati babeke lakini se itoga iga na makori basogo eto tokoria omurwire na arwara anjira te yara nyako bako inje turakita ntu na kuchirora inche ngoroko Vincent Monda na kwerekaniri aya imeya Ensoko TV korwe ekinyoro kia Bigogo egwadi ya Manga Kitutu Masaba e kaunti ya Nyamira.
Njito murigire atogotigana no robotiro musakito Vincent Monda nigotoko endase county ya Kisii asenjire bunenjire yemo yokorigeria igoro yokwerikia kwa bakichukura nigori tukoria igoro county ya Kisii mo commissioner bwe kiombe kyo bacholi ne chimbebe anyarete kagotwara egikaro nabamenyi b'ichinsemecho asabanyarete bagokwanira igoro yokwaka gosoko bwate kura iri banyare bagochora abarayaso mwako gocha nigaboliria bananchi kurase county yeyo sokia sobonge iri banyare bakolikia nekura iri banyare kubachora boigo abarai bali batagite bunenjiremo yogoituna okwerikia kwa bakichukura county ya Kisii nigolchukire rero mu commissioner bwe kiombe kyo bachori ne chimbebe mense ya Kenya IEBC Francis Adual ara egikaro nabobotani irigo sanga igoro yomuroberio bokorika abakichukura me county yo abasebunge yanyari bari chache yari kirekerengo gya emia ya mona 14 igoro yemia na area ya masaba sekerengo kia emerongende neyemo. Quite impressed about the turnout today for the meeting. The participants had a number of issues that they wanted to be clarified from IEBC, but we were also very happy to interact ourselves with them and just to understand how we can help each other. In general, we noted with quite a bit of satisfaction that the registration process is going on quite well within the county. Up to now, they have reached just a little over 60% of the target that we were looking at for this phase of registration. And in one particular constituency, I think that is a constituency of Nyaribari Chache, 114. Nyaribari Masaba actually is the opposite at 41%. And we noted therefore that this particular constituency needed to, then there was a need for more encouragement for people to come forward and register. Ukwana bariki nigo Adual areire n'abantu bari abataroye bibande byabo kurase cyabisya bagambe bakore mulioka ere kwerikia bunaba kichikura. Of course, one of the very important concerns that came up was the question of relatively large number of IDs that are still held by the National Registration Bureau. But the National Registration Bureau office explained that they are making every effort possible to reach out to those people who have their IDs sitting with them, and through the contacts that they have left with them. We also had a meeting with the county commissioner who clarified to us that some of the IDs that were still sitting at the National Registration Office have been dispatched right down to chiefs and assistant chiefs so that they can distribute this out to the owners to enable them to come and register as voters. Boigo nigakwanira igoro yogo chinche chikura na koboria orioganite kogenda wika sebunge area ago chinche gochi erego korabo. The question of voter transfer has kept on coming up, not just with respect to Kisii County, but even into the other places that our other colleagues have gone to. People are asking questions why they need to go to the constituency itself to perform the voter transfer. The rule is you need to go to the constituency where you want to transfer to so that you are transferred there. You go to the constituency office for you to be transferred there. We are not encouraging people to be transferred where you are to another constituency where, for example, you are seeking to be at, and there are practical reasons for that. We fear that if we just allow people to transfer anyhow, this provision could be abused. Na ekero murobere yo oraiko mwero stariki emerongebe na isatu muchenyo iga nigo murobere bokwerikia oragendra chabischa IEBC na boigo bito bya huduma imense ya Kenya. Kuregister after ECVR wataweza kuregister at IEBC offices na
katika vituo vya huduma, at Huduma centers. Yeah? Huduma centers are going to run still for some months, I think up to 6 months, and normal voter registration is going to continue taking place at the IEBC offices. Kuripotiria Ensoko TV kure county ya Kisii, Nchempethuel Machin. Machin no robotio rugoro yokulikia abo mwakie kura igo kwa regura birata to igoro yokubwate kura to kwagenda gusyo nigo tukurigyo roboti rokumbwata nyumo sawa yo maselieta Obed uyu ochererwa ritukulia rengelie omukubyo gose Jumapili mwachumurigeli asawate baniga ochere tuchinsemo cyake gati n'abantu batamanyekaneti abagatebekana bamusaga nete kubwatekana no gutwara kibice cy'abarai aho bari bakwamiriya serikali nabo igo mwachumurigeli ni gari ngasetara ya yabo tambe aiga nigo bonondo cy'abarai aho besokiri na kurwa okugikiri kwabo ochia asege kwaruye cy'umwachumurigeli tyatonyororo roboti rwa senchira yoweke ano yo ugatarire ga busongo buyaiga onya kworokia mang'ana ng'a ere oko exercise constitutional right yaye ng'a chibicha chiria ari kobogoria chia opposition leaders na chiagere tagaitwa omwana oyo ore Ema hospital bana no are Ema hospital aitire bobe ogoitwo kobe okugotatakeiri gokorekana no mwana ore nchara omwana ore omutaka mono orweto mutio mutaka kobugorie bendera eri no na bali aboka ari kobogoreria kworokia gachagwa tamumanyeti omwesimi wa Matiang'i tamumanyeti omwesimi wa Machogu tamumanyeti bono uyu kumuita no mwana oya kero kubabeka buya ng'ore barimo intubu no mogusi ntu agatwarire embwa yogoitera amanyinga ase nyomba yaito yo mogusi ebisa kubinda nabo goito monto moite pi otamene nibo oendo tenenke lakini manyanga omogusiere muna kwa moita muna kinete ekegusi yaito naye manya genye emochio gosira pi togo sabango mwana oritakwa amenye Nyasaye nero maito bugima bwakira omonto ne binte bibe sana libaga tugwenete gokora ebinto bikoro ku industrial economy torete gusiya itaebe burungi bono twasoire gunisim igongo saba omwesimi wa Machogu eserikali yao emekishwanga muna kwabogorie bibilia iga gocha gusii gocha gokonyo mogusii egente getang'ani okora arusi gusii yachandire omogusii gunisim ikorugunism ogenda industrial economy small scale industries chiretwe reta professionals together abantu mbasomete gusiga bakoe proposal kirase omanyenga inkigeta kere asegete nandege e project yeye gochakwa abana barengera arike ase orogonguru wakira omuske sekere Machogu ng'ambu yamono ekero twanyorete story eringa otomire gitoro kia ebwango so bwango akaba one of the first responders aso correspond aso bwango nga omwana uri anyore amatibabu abwenete n'abanyagitari bamusugurikire so bwango einere nchira yogochari obogima bwoyo moito ekero rwete security abantu bakomenya no morembe you don't need to koende kanisa korariria abantu lakini ekero konya goita abantu ahe no koreto motengecha sa abantu bao bamenye ne bwoba naende aso omwana oyo itwa igo tutagete ko make sure nga omwana oyo onyorire justice egento kebwatiwe abasikari mbaro county commissioner mbaro babwati egente ke na intelligence nero security nero emanyenge bibage ebyo ne byangu sese terie tabwati omonyene sese nde yonsi okorora nororerie eborete nchira omonto naronye tugete Mwanjito murigeria togosuka motwe nigo mokonyi bo muraibense kithura kendeke haikire akorete taro yae gokia magendo ime county ya Meru nsemo bunge ya Immentinont hasara getweno mugabara county yo Isaac Mutuma amono mokonyo ilinda Kiome Gitonga abara yabo nigo bakwanete hasobwamo
na kuboria abamenyi b'ekinsemo ekyo gochia komokonya musike Kithure Kindiki asentunde abo yokurigyo buraino morai bwensi ya Kenya kurine nigatebetengana chikwene kya magendo nachigwikirana ase county hiyo. Mimi nawauliza wale jamaa wanaweza kushindana na William Ruto na Fireman? Wale jamaa wanaweza kushindana na William Ruto na Fireman? Kwa hivyo mimi siku ya leo nataka niwaambie, msikubali hawa jamaa kukuja hapa kuongea siasa za ujinga na siasa za kuchochea wananchi. Kila mtu kwanza aongee maendeleo, alafu baadaye aongee siasa. Gukwana kuri county ya Meru Kindiki nigaruro kuboria gocha saba Kenya anena bamenyi be county iyo tibantirana ko baganwa ge siasa asaba boria baraibense iyo kubwaterana na lyo baranyora magenderero. Lakini kwa sababu nimejua pia tunahitaji barabara hapa, mimi nataka nikitoka hapa kati ya Mheshimiwa Rahim na governor na MCA Mubishi munipatie barabara moja muhimu ya area hii, niende nikatafute pesa hii kutoka pale Munido Gaos, kutoka wapi? Kutoka town wapi? Kutoka Kaithe kwa Rami ipitie hapa iende mpaka wapi? Iende mpaka Gakoromone. Buriga twekere Rami kuma Kaithe gukurukira Molo Mwanka Koromone. Hiyo ndio barabara mmenipatia, niende nikatafute pesa niweke lami. Wangapi wanasema hiyo barabara iwekwe lami jameni? Tinga kiechechyo Kindiki niga mochiria barayi bari bakwamerera serikali asatebire bonsi nigo barenga soborai asati serikali chamaegana kende tikeyo bakoreta wa Kenya. Nimesema hivi, hawa viongozi sio ati wametoka mbinguni, sio ati ni malaika wameshuka kutoka mbinguni. Walikuwa na viti kubwa kubwa kama ile kiti niko nayo saa hii. Na nimesema next year August wakati wa campaign sisi tukuja tusimame hapa Molo. Kalonzo utuambie ukiwa vice president 5 years ni nini tulipata hapa. Rigathi asimame atuambie akiwa vice president miaka 2 nini alileta hapa. Na mimi Fireman, mimi nitakuja hapa nijitetee na kazi yangu. Egati ya baraibe county iyo awekirana setare iyo nigo bagokeira magenderera iyo omokonyi bo muraibe nsaba enekeire ase bamochirie nseme kwa meria serikali. Wale ambao wanatembea Meru, ambao wewe unaendelea kuwakaribisha hapa Meru, wakifika Meru your excellency, ile kitu ya maana wanasema ni kutusi viongozi, ni kutusi Professor Kindiki, ni kutusi rais, ni kutusi viongozi wote wa Meru. Hawatuachii kitu ya maana. Lakini leo wewe kutembea kwako leo your excellency umeinspect miradi ya nyumba affordable housing ambayo inapeana kazi kwa vijana wetu. Wakati kulikuwa na deputy presidents wengine waliopita, walituletea hospitali, walituletea njia, walitujengea soko. Si wamama wetu saizi wanaenda kuwa wazungu, watoke kwa uchafu waingie kwa gorofa. Vijana wetu wamepata kazi. Ensoko TV erietariane Linet Kemunto. Muligiri oyo no mokonyi bumurai bwense Professor Kithure Kindiki na baraibanda ubekiranta sense meyo kuna kwigure bagukwanira Fireman agatebanga bache baikomwa kogocha kiro montate nebo sibu mwakiekura aruwe record ya kulindo mwanchi muri tokagenda busioni gototete kuligere ligoro ya magendero yechibara kurwa sensemo ye ward yitibo yure sensemo ya North Bugirango na namona so omwana siasa yo maselieta Eric Mireli aba mochiri aba MCA bensemeyo asikiriya goteba nigo batarakonya abanenchi kwagacha chibara na namono asobotutukanu wechikonda chiri chikuru kwagacha chibale cyo mwanchi muri tetonyororo boturu asenchira yo wikirano Samarieta nengor kwa Eric Mireli kurwa sensemo yitibo ward ena chire iga sembeo asengencho mangana tuacha tukabeka mbeo ndora ramo MCA usinyanya taketi serious chibara bana chia sariki ichina chibara chisarigete iga
skuru chegoiru abana bano mbanse gochandeka ndo komanya bono nchira kibachi gweta une para ere kurwenginda ukibanga ne para embeke para egotirimboka kurunyaramba oche skuru wenginda oendege chini otirimboka bakasakuru kwetundu bali pado yege chini omanya gweta kurwabwo genda bakaboeri ogenda sakuru kukibanga ebare eyo ne saligete naende nembe mono kira gitangia chororo gikakuyiga kabito bukomba aba moinse gekagenda bono ntu kumanyanga na maene ebara ngori muyarenge gosine bitimbi ebiswahili bono nakina chira igambera kubori omo MCS agotoka atotabiye mangana uburonge nenyagitari twaboraneti ndorarose oirane irichiburinde nyagitari yege chini everia okora repair yaso kichibe singana kebe banyagitari mbayo lakini tokugwa banyagitari mbaro anene nyagitari ene asumbuira abantu mono abaruire bakoba bayubake korwa pake kerenyo ne kerenye distance ntambe sana na baranchiringi ya gutakira abwege chine dispensary eyo otirimboke ogenda sakuru kugisege ochiko ku material ogenda kebabense onde kerenyo chibara ne chimbe bobe no mpiki pikite goita bono chibara echi abere chimbe goetera koena na kebosani mangane echibara na tenda chinde na chinyagitari ebirasi bya ICD etokonyora ase omonto bwata noyo ome contractor yamo chibasigo so account yamo bamanya goteba na engakigo kaye chikura omonto agoteba nawe chikugura abantu no ne 5 abantu baito bangire chibesa imwaro pa election ina chabekera ntebes chiakora arafu na abantu bande ngorora mekabare chebirasi bya ICD chipase bino cyari kuri ubu ntiago gete bantu oburayo boito abantu bari kugwancha engorombwate banche na barubandigeri kapisa na bongo bakonya maramisi atakobo na ende baise gwanda gonkonya inchiko bo MCA 2027 ekora ndo cha bantu batwarira moyo go chasende incha mangana yechibara inkwa contractor chebinyoro chikore ntori kwanda kwana na gefamilia usto chikore na kebosani inko rangerio mugambi urangerie barasa bataba mbara kirembe toikaransense twaiti na ndo tabe contract twaire na ero twamoire 1 day go 2 days go 1 week bare yere ngento na bataya abantu be gwati yito yitibo bunango kwanaiga bari mukia matoigoro abana babwate bibande babwate chikadi na abantu bari baito banganyite uchinse mbali mbali baira naka na abantu bari bakari koruishiko ngabate kwa kachikura sei toitibo gwati tuangire na ende bantu ambaye chikorekana ekyo ningente kanene emakia nene irachikoba na ndero tubusuku Mwajito Murigeria tusuka mutweni wa mawaziri wa wizara y'uburundi bwaime Onesmus Kipchumba Murkomen abekirete abegeteteneni bunababegwa bubali chigoni abo bamusagane Thomas Senator bwe county ya Vihiga Godfrey Ososi na kumutigera chingoma chintindi meyo y'omubagani yo mase county ya Kisumu nigo babete bagutama kuchia se chinse chire Mwajito Murigeria bagotebanganiga babete bagutama abo bari 14 asatebire buna nagendete kweneke buna okoraro bunengi babe bakubekwa biara. The Osotsi issue was the DCI circulated the pictures. As you said, some of them presented, 3 of them presented themselves. The rest of the 13 or 14 ran out of the country to the neighboring country. So, but the IG and the DCI are on them, working with the authorities in the neighboring country, and we will arrest all of them eventually. As soon as they step in this country, they will all be arrested. Mr. Chair, last, let me say as an example, now when we hear public protests, when the IG and the security team hear that there will be a public protest, like it happened in 2024, 2025. It's no longer a civilized protest, Mr. Chair. It's actually a mobilization of gangs and also mobilization of thieves and robbers. The cases that we saw in Nyandarua, Kiambu and Kikuyu areas, Muranga, Nyandarua, Kirinyaga, Meru, the pattern now in this Nairobi and its environment counties, and then Kitengela and Nairobi and Machakos. This area, Nairobi metropolitan area, and the counties in the central region of the country are now becoming an epicenter of protests that are organized with gangs, with criminals, and with robbers. So that when you hear a protest will happen, you know supermarkets are being targeted,
shops are being targeted, security installations are being targeted. It has absolutely nothing to do with exercising political rights. And this is attributed directly to political activities of leaders. Mwanchumbuligiriri chaitiri chitake 52 maiga ichinse 12 asema mbia bono togendete kumanya aliare asensemo ya mayora bwatiro kobwati nuru murai bwense bunale asetaro yaye asense ya Italy na nemono bunagendete gukwana na barai ao nabo igokumira n'abakenya bamenyete asense meyo ya Italy. Mwanchumbuligiriri totoigunga kietaro yo murai bwense yabeire asense meyo. Hello, how are you? Fine, thanks. Thank you very much. Thank you. Very good. La ringrazio Presidente, abbiamo la possibilità. Mwanchumbuligiriri kwikira gutwikira mwali wa mayese mambia bono Diana. Doche chetri chitake 50 na inyama y'ichinsa 12 chitigarite isano na bochibe ense ya moya bono mambia noro chamanga aliale asama yintu ndoche gukwaniro wega Diana na magendero no muraibu ensa sachiete na magendero igorasa kiralinge seseme ya Rome estima ya chieto manyete kiragendete gukwana agatebe mechande buguna gukwana Kenya kirasi imechando gira kirase ndate betendo baskuate mangana semitandao magana emitandaka yakana kiralinga sense meyo nakwanire tebinge na nemo nagateba ngakia bakenya bachikonyora amagendero wete bono Diana at this point tubasakora mino muko nywero ngoli orengera linga ego musumbu ketemone ikine kimuraibense alane tia soko genda gwestima I think kojora tuli clip ikichinsa igatubekira umurigere lyarore kuri ndo murandi yo monare nere ngaroche konyora nere chinga kitokurwa sumutimuka agatebonye kubwate simi yategitekerore kubwate kende yonsi gekoreka na gitari kirunge igomanya nga turagenda suburo subuko kugenda sombonene ayone soko TV Mwanchumbuligiriri dara todo mutimuka tokwira datocha sesemo ekigazeti. Soko TV uboroso bw'umugusi magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete na mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senike asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 obutindino bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami
nigo togokonya abantu bari amaru na amariogo y'ogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwenda university ongere gutumia amaru na amariogo y'ogotindi amosariri wona yaikire kewango guikaru aligo. Kwanya oro yonde orenge kwenda kanisa utigire onge yakonywa amariogo y'ogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochasa obugima bwe. Asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichiobutindu. Omwancho muri Bwensoko TV igetaseni Bwensoko TV nibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Tini gongoro ko Petuel Machin na nyora Netrobin Yensoko TV oboroso bomugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechingro. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egyo obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pethuel Machin kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pethuel Machin asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomugusi Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo elyokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabulisyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino ase omusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba niga alenge omuseneta omochorwa bw'ekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwanirira bw'ekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwa gusi omusike Dr. Fred Matiang'i
abange bakamuruke balimo igoika kaurwe keroge kiaye kyobo seneta asogotenena no mugusio mwabo no nyabono atabuatie emirimo obeire okuruanirira abasubati wekini ya kiuchumi koenana ebitamba byobochenu nabo igo kuruania chisegi chiegenka bono nigo abolirio mugusi komochora buna women representative we county ya Kisii asobochori bwomwakugocha elio aire obobalimo bwaye alia sebunge agenderere kuruanirira omugusi emeremeye nigetaga tomusubati omulemu oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obobalimo bo bokonye kuruanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria oruoba ebalimo yagusi. Eye Nensoko TV Oboroso bw'omugusi. Chumulili chetre eteke moma chiteka isato magese ya mobona mambia togoso asense moye chigazeti ya soko bakogwa kwa nego mbwate gazeti ya The Standard yesemambia bono kuchikobango kumanyinga ningi kere ase gazeti asemambia bono nabo igo page yo mwali no yero chega bwesbago kwaneranga ningi kilgira chikobage okorekana nemono ase ligi ya Bongereza bali bakobwatia asobikira no mwanchumulili na mange tochikoba tokomanya kurwa ase chigazeti Diana. Wanjito mulgere na nja soko kwa nembwati gazeti ya The Daily Nation no mugano munene muno chegago no mwasiri bobarindi boime Kipchumba Murkomen na bigomo MP Kapsareti oyo kurukanga Oscar Sudi no yogatundu not Elijah Kurulia na bagukwanirwa asitokomanywa nigo batayite koira endemero era sinsemo charunda wanjito mulgere nchukomanya mange buna boba bwatirane twe nendemereyo wanchumulili buna kwegule Diana agatebiri goro ya batatu abaraya bacu kwa babako babakundengi unakumanyunga nga kibako babako bwatani guneji billion merongevere chia obolemo obogatebekana buli chinseme chiarunda Diana nguchalika bagatebya yale gazeti ya The Daily Nation ngo chaka ni gazeti ya The Standard asemambia abona bakubolinga gagwe koro mongaini gaigo yogo kwanira mwanchumuligireli no omuwaziri Kipchumba Murkomen kerachete bosio bwebunge na namona kabaga kwirinilia mange kubwatekana no busagani bwabere bogokorekana nabo igebi bago byabere bikororekana bikubwatera nabanyanyimbo ekera abananchi abange babere bagotigwa bali ne chinkoma chintindi na bogonyara kaba ukurigirelia ase front page ya gazeti ya The Standard togo chase gazeti ya The Daily Nation bugano twagotebi no lyoko bwatania omuwaziri Kipchumba Murkomen nainde nababunge babere abagotebekana nigo bakubwatanirwa no gentukiliyo tebekana nga okoira obulemo bole gwetania chibilioni ya 20 ase chinsemo chiri chiarunda mwanchumuligerelia bali bakaba bakubwatanirwa robuna gwatebigo no mubunge Kapseret ugorukunga mwanchumuligeli Oscar Sudi nabo igo no mubungo ndenere korwa chinsemo chiri chia gatundu nabo nyara ko bagwesomera no muwaziri boigo Kipchumba Murkomen ase gazeti ya Taifa Leo niyo bagokwanere goro yomo Padri Shehe kutetea Mackenzie swakale ko bateba ngabono nigo omo sasirutio yomo nabo igo muraiwe kanisa yege Islam barorekane bachikoba bakumwegerera oyo korokunga Mackenzie no omurandia olio gatebekana bubututukanu ole gatebya abantu bagendo kwengata no mwali abande bagasiribu bwabo gachagwa Kalonzo nigo bono babere bakororekana mbale ngoro litukuligoro ekera abanyanyimbo babwatete abarobekani bali balengase kibara aya niga kororekana kogenda mamincha no nyana bekera baralia ngalitukulikoro kulia Jumaine lilia lengelitukugoro nigo batebetia abakenya banyara ko bagwesoki na kurobekana kurinde tibarorekanitia se balenge na bwesomera se gazeti ya This gazeti ya People Daily gego kwanera how reality is forcing Ruto's retreat swagatebo mwancho muligereli ngakibono bwaenda bwa mwakiro muri ibwense nabone gento keirere anyara ko bagagotwara chinga kina kuligereli ngakya konyara ko bagakwirobeli bijada bwesomera na koranga ningi kelikeirero muri ibwense amanyire ngobo ene mbura segete na gento gechiko bagego chicha eli anyara ko bagakwirobeli go kwandese gazeti ya Business Daily nero go kwanere nga multinationals start wearing
42 billion to Nairobi Stock Exchange dividends bagale oteba abantu balia bakuru chinse chinde gose babwatobora yabwe chinse nigo bantu bachakire kobeka chibese chiawe ichiko tebekana kobekera engogi ichi billion ya 42 gochia selishirikali ya Nairobi Security Exchange eli bachikoba bakonyora chi dividends chiabo gose chibese chiri chikoba chikobagano ekera bono boni bwakorekani na kurigelio bo itamboro byobo banyara ka bakoina na igona bo gwesomera egazeti ya Business Daily asibali banchete obonchori nabo igokobeka chibese chiabo ase chikonyara ka bachikobaletera kiliye korokunga chi dividend gose amazao tochake ni gazeti ya The Standard yasema mbia bono mwanchu muri buna nago tebe nigo bono bateba igabwe koro mungaini ninki bago kwaneraga igabago tebe bibago nigo byarosiri obe menyo bwabo asense ya Kenya na asibakale ko bago kwanera igoro yogo ikakwa busyo bwe bunge na namono umuwaziri Kipchumba Murkomen yote neto Burundi ubulendi bwime na akanyara kabaga kororekana tema nyeti buna bago tebese gazeti Italia mangana Innocent nabo igo bateba akarorekana kubura nonya nobu rusobo kororekana buno mu wakili egento bagoteba insachinde ni garorekana tegwanchira ebikoru ikamine bitabikwanira gose akanyara ko bagakwirusia kurwa sama mocho kilibago kwana litukuligoro nigo aikaransete elianyara ko bagakwerera kuri ndege ntarorekanete no koraga ebicharago chiakira ensemo na anamono tachiti ko bagagoteba nga egikoski abanyenyimbo ngikilkende tegokora namono akanyara ko bagagurwa amalieta yo goteba ababunge bande gosaba jumbe bande nigo bono bagendete ko bakurwa chibese na gotenna chisegi chigendeta se chinsemo chinde nabo igo gakanyara ko bagakororekana ko baraga bagabana nabo igo goteba nga nabo bagendete ko babago leta ebikorwe byo busalia sense ya Kenya no mwelio akarorekana gakorage bicharago chia ase bigambiro asaga teba nigo biko baeberelia ebibage byo kurende taruetirie talia aba ibibage byo gosonde bwensi oromokagerwa takwaneti igoro yabarayi bali bakurukwa bajumba aruwa malieta mbara byaba nabo igo tarorekanete kurwa obone bonde bwonsi amangana bagukwanira ase gazeti ya SPG akaneti gandara tebangi kilio omubunge ukurunga Fred Kapondi oyo kuruchinse mu cha Mount Elgon yakwanete ga tebanga bono nige kororekana nigo bwate ama chibwonsi pi kolendege ntugetigali tenkelinga turanyara kabago yekira nabo igasa kumotebya ego kale goteba ngambaroro emanyete bakuru chibese cyachikoba chikoleta ebibage byo kulende gwikira boni gaturarumalie tandonsi nagoteba nganingikire nanda kamako motebi komanye tumuchando yungi utarayo kwanera umugano yugole SPG akano mwancho muligereri na namono gaigasa bako babago kwanera nganga kyo sosia nyaltu kabago saganu wasibakale goteba nga ekera omo senator bwenseme ya Viga asagane twekera lengese chinsemo chirikia Kisumu ekera lengaso mu buganyo yo mu mwancho muligereri na nigo bono umuwaziri Kipchumba Murkomen yabetega gukwana goteba nga sabantu 14 bali banya ko babako bwatanigwa no busagani obu nigo batamirite abande gucia chinse chisiko nagoteba nga nige gikosi gya DCI kegendete ko bage kubwatirana ne chinse chuchinde likoranga banyara ko babako bekubyara bwesomero mugano yo igoro ya muwaziri Kipchumba Murkomen tukelie keralenge ase bunge no mwelio kiliatebe tekera ko bage korekana kulinde se gazeti ebuna nagotebi mwancho muligereri gento ge korekana bakonyara ko bakoligereria so muwaziri abetega korekana tali gukwana burikiranu kelikurwa malieta ya bali bakonyara ko bakurwa enibo yabo nakobeke bibage byese bara nakwaneta abajumbe mbaroro nakwaneta abagavana mbaro kulinda tabwetie malieta abo nakyo igazeti ye ko bakegukwanera asobwagale atebanga abarayimba bwategonsi cyabo Chugonse cheba ko ibongira ndi cyara abachwata aya teba bakoimuki ba cyagenda nya chikorra Diana taliko genda mo na Innocent bateba ngabono genda uchwate Innocent goso uchwata babwata ba Innocent kagirete ko gukora kurwabu igoro yobule mubu konyora tole clip asinini toigwe ngakyo mu waziri abetaga gukwana sebu ngaitembia tora kenyora anikire tayari okay mani guchu tigango mu director itaro lego senkerange toigwe nkwana yumu waziri Murkomen yakwane tegoro ye bunge tumayego swaso mugano yunde uko bwatanye mugane igoro yobule manyete kero kuligereli sosi sosi iga ochere tumugaso igoro agasagano nande ikanyara ko bage kororekana nga bali bamocherete n'abantu barorekanite ese chibicha chiri chia system bamanyekanite kiribone gotebekana ga batamerete chinse chia bamate tigango mwanchu muligeli turaigwa enkwana umuwaziri Murkomen yakwane tegoro ase bunge
The Osotsi issue was the DCI circulated the pictures. As you said, some of them presented, 3 of them presented themselves. The rest of the 13 or 14 ran out of the country to the neighboring country. So, but the IG and the DCI are on them, working with the authorities in the neighboring country, and we will arrest all of them eventually. As soon as they step in this country, they will all be arrested. Mr. Chair, last, let me say as an example, now when we hear public protests, when the IG and the security team hear that there will be a public protest, like it happened in 2024, 2025, it's no longer a civilized protest, Mr. Chair. It's actually a mobilization of gangs and also mobilization of thieves and robbers. The cases that we saw in Nyandarua, Kiambu and Kikuyu areas, Muranga, Nyandarua, Kirinyaga, Meru, the pattern now in this Nairobi and its environment counties, and then Kitengela and Nairobi and Machakos. This area, Nairobi metropolitan area, and the counties in the central region of the country are now becoming an epicenter of protests that are organized with gangs, with criminals, and with robbers. So that when you hear protests will happen, you know supermarkets are being targeted, shops are being targeted, security installations are being targeted. It has absolutely nothing to do with exercising political rights. And this is attributed directly to political activities of leaders. Tumuriria kwa igure nkwana y'umuwaziri bw'oburendi bwa Kipchumba Murkomen kolende Innocent Eduna nchenda atebe ngeringa ababegwa boka bamanyire lakini ndi batamitu ikabararikiwa tigatwegendenga kurigi kubari babekubyara na muwaziri itwaigora abetaga gukwana se bunge Koleno mwanjito muriria tutigarita sumu waziri bw'oburendi bwa Kipchumba Murkomen ya gazeti ya The Nation page ya 4 mugano inore gukwanira igoro yo muwaziri oyure muwaziri bw'oburendi bwa Kipchumba Murkomen boigo omubunge okapseret okorwa Oscar Sudi noyo Gatundu North Elijah Kururia nigo bagotebanga batatabwo nigo babwateraniriye nendemere yemo asinsemo charunda astokomanyingwanga neyemagega yabayiboli babereko siria magimabo togotebwanga ekero basiriti amagimabo nigo batigete endemere yo asamagoko yabanabo nigo barenge korokwa Mwangi nabego Christine Midiri bahwete bagusiria amagimabo mwaka w'ikiribubere na isano na isatu 2008 kero banyatu bagusiria amagimabo bagatikero endemere yabo asabana babakorwa nka Misambugwa Misa Isaac Gichia mugwa nabego Joseph Mbayi mbugwa abana b'umunchito murigeria bona barabamura nigo bona bayikirase kigambero nagotebanga Murkomen nabayigo abaraya bande barababunge nigo bakira sumugondoyo nakuyo irasi batebiri nigo bategete banyare bakonyora bakubagirwa chinsemo cyabo tokomanyingwanga nigo mugondo yo bagirwa ikagatatu kero montaka irensemo yaye asabana bagotebanga nonye nabo nigo muwaziri bw'oburendi bwa Kipchumba Murkomen konya bangire ogoitwa kwabo eri banyare bagotiga kogenda asekigambero nabigo kuna kubwatendemere yo wetera somo muroyomo ko bwe familia yose yamateyo ngagotebanga litko tariki 10 mutinyo yotore mwaka wa 2026 nigabeteka gwakirwe simi nagotebwanga Kipchumba Murkomen noarasendemere asalenge gukora patrol n'abanyanyimbo emerongebere kagotebanga kero bayigetororo nigo babwate chibunduki naboigo babwate bintu binde babwate guns bayigo manjito mulira tokomanyigwa gusaba begwa naboigo tokomanyigwa ngamba babwate tobateba Innocent ne ebifa ebyoge bande tokomanyigwa ngamba bwate byoge oyunero kurukwa Miss Mwangi omwana oyo mobu ya mateyo kolino manjito muligeria nigo kene kikirachiko tegero kitariki 19 omutinyo gocha nonye nabo nigo omubunge ogatundu North Elijah Kururia agotebanga banabwo tibamaiti kibagukwana nande tibamaiti nonye no mugondo banyari tibagutigirwa mugondo oyo nigo bete gokubwatu kwa gucyasa banabwo omwako 19 nigo bete
Mwanchito Murigire mugondo inigo bete gukubwatwa gucia saba iburi abu mwaka 1984 kurende kwa igurenga nigo bonura samaboko yabarai batatu beserikali kurendo igwete ngaba nabo nigo bono bazururo kusaba kwabo gucia sekigambero kenyarige ko sekiwa togatebanga kinyarige ko babwatira mugondo yo abayibori baba banyati bakobo tigera nabo gusoma sobwagare page ya kano Mwanchito Murigire onyare kokimanya mange kurendo kwira na gazeti ya The Daily Nation page ya kabere nige ukwanira igoro yo muswati yomo kurwase county ya Kisumu obetererega kumulirwa acid Innocent kinege korekia kabere twarorira abaswati bakari kumulirwa acid naro betega kumulirwa igasensemo ya Nairobi chisemo cha utawala oyore miaka 24 kuri kwa nga Mary Claire nande no moteli nande no mugusi by the way kurena kurwa Kisumu Mwanchito Murigire nigo tukumanyigwanga muswati uyo kurokwa Masi Awol ogokori gasiaye ayo kokoro boncholiria nere nigabetega kumurira acid maiga ye bantu sabarundi bemurundi pigipigi no monto yomo komoikera na gusukumo bwatia konyasie kire ebyasara byaye bakaba bakumubwatia sibanyati bakumumurira acid gahotebangere nigakagitana mache kolende after some minutes chitagikanke Mwanchito Murigire akatebanga chianga cyaye kigachaga goncholirie rangi nabayigo bosibwaye bugachaga kurura haguno amanyetenga ne acid ya umuleirwe abasago tebanga bono yo kagete onyatega kumumule acid nande ko no motebiringa abega kwerende kyagera na chukwirana abatebanga no musani oye banyate bakogosana naboyige amati yaye togotebanga long distance relatives ayo yo mogatebanga amati yaye yabete nabakageretenga nabanyate bakumumule acid korende konye bagosanire kiraki wasenya gitari ya ugingo dinga nigatebetwe ningayete kekerengo kiemerongene na isano 45% asibona abanyagitari batebire buna keroko nyoranga omuntu umulirwe acid nigo ekoigendera ko musamba yaika ya musamba mu biroye kurinda abagoteba gentekenege kugera abantu abange bakumule acid tokotebanga no gwakanani revenge asibagotebanga keroko anyari ko gusambuni acid yo Mwanchito Murigire bagoteba in 20 minutes 30 minutes taika yemeronge bere go ikemeronge 3 nigo ganiri gotigara samache onyare konyoranga acid elia yatigire gusuka gendera gusambasa uche ebiungo binde byo mubere ayabagoteba nga to basigwa apply mabutandonsi usekire mwaso mubere kero kwanyorire nga kumulirwe acid iganigo bakwenana enchiro montara nyareka gokonyo boigasi batebire kengima nigo muntu yaganiri kwirwa boigo asenya gitari lakini batebire first aid Mwanchito Murigire 20 to 30 minutes omuntu yo bakago konywa asoko mulirwa mache otari ko mwaka mabutandonsi kono Mwanchito Murigire omugano yo Masi nigo gokwanira buna baswati bagenderete kumulirwa acid bune nchire yemo yoko revenge togoteba yogwa kanani mono bagotebanga naba ncho bali babo wapenzi okay ebintu byo gukumisana nande kwegure bina bagoteba lende precautions sekero kali gosialirwe acid kulende togotebanga it is not good nabo gosiara boni gogo kenga gwakorire gekoru ekyo lakini mambiende onyore gokwenyora sa konsana Diana nibintebe sana nona basacha basialeru tali chibura buru tali chire targeted to women alone no na basacha ngonyorole bako targeted mugwana ya monaro rumunyanyimbo ikintu kyangia saligete nicengoro kibicha yayo eke oyomo rugyo yabeteka kumumure ya kamera wakikebiriti nabange ba umuleirwe nonya twararira abange by the way gaite to strarigyo yomo gaigara tebitsi it's very painful no nabagusiba itombaroro baiteri chibura buru ekintu ligotebanga SMA gose yende nere burunge konyorora abantu bakoge chigwa gose obosani bwaera ne bambia bono mwana Sarakasi Njugushi no musubati oli bancha inanera ate abatigane to mwako oli bono bamwire bachikolenda abana sobwamo telebi yabantu muchake goitana Nkagiteraro kwera irere time no nabancha babacha gotebanga nanche ngende my way gose baikira batebanga nande mutu wanchire chinga kichibono buna bono iga baru statement kera tuatiganire mutosike mo ske privacy yaitu
abantu ngotigana bara abantu ngwanchana bare bagendera busi mwanchi mulili page ya kabiri ya gazeti ya The Standard nigo kwanera ngaunde tayo bwa ubugoirie ogwanchira nanganere uruberetie okurubekana okugutakorekane tese nchira y'wikira nuritukuligoro ekera bakoba bagukwanira igoro yekiare ya Generation Z na barayi bali bakurwa asesemelia y'ukwamerelia serikali anamonoga igabali baligiririe nensemelia ODM ilibwate ege urusagia ruliuko ngalinda mwana inchi faction mwancho muligirili eyeko bage koragwa na Edwin Sifuna na bogo James Orengo niko kwanya bara liringa bakenya bachiko bakogendese bara litukulia lengiligoro bachiko bakoro kekiliku rukuko gechikukwabo gosogo taisaneka ne gukina kwa amabuta na boigo kuligirili ubugima bwa bere bugukina sense ya Kenya aigango kwana bale mwancho muligirili ngaki esegi ya US na Iran yaberege kuirira okubara kwa mafuta sense ya Kenya na boigo mwancho muligirili egento bakabago kwanera igoro y'ikibara na chialengili tukuligoro bali besogeti balenga bake tibalenga bange na mono nigo bono igando cy'umubunge okurukwanga James Gakuya okuru Embakasi North agotebanisa chinda na birato kene serikali yarwete egende kurukwe propaganda yirete abakenya gutatwara obole mu bwoko genda sebara na korokyo kogechigwa kwabo kubotekana na kiliyo tebekana ngo boli balenga mbara byabo barubiriti nabo igo bagotebanga amandamana inga kiatabetega gwikira no mwancho muligirili twarocheli tukoligora abantu mbabete bakube kubyara sumucho yo Nairobi aigamba begete echibicha asigazeti bagateba asenseme ya archives ya iga Nairobi ni gobono mwancho muligirili bali barorekana tego koligente kurukorobekana babete bakube kubyara gwikira bono mambia narora ebyombe ao bikuruende yotebanga nigo alieswairetwe omocies wensemeyu atangira nete bakere bakanirwe gende gurukwe cash bill basoke naboni go mwancho muligirili nigo konya barure ogo goserali gochiko baba kogenda asigende kurukorobekana amatukata nabera etete na kulendeli tukuligoro nigo etachete kobage kororekana nga ningikili abantu 10 noyomo nigo babete bakube kuli tukuligoro abo bakoba bagotebekana barorekana tese bara kulendo mu barule nkomo kemono ntagete mu director itatu bekire clip ge korokinga kyo mu regional commandant wense meya Nairobi abetega go kwanera igoro yokorobekana uko igoro nga kikilkia lengi chibara eli tunyara ko batokuigo. We have to talk. We have to talk. We are tired. We are here because of serious business. We are here because Kenyans are suffering. We are here because we have reached a point of no return. There's no way this can continue happening in our country. No, we have a government. What's the role of the government? What's the role of the Kila kitu endelee sawa. There's nothing to worry. So far we have arrested 11. I will take them tomorrow. To charge hawa. Hakuna story vile. Kwanza nasema biashara ziendelee na wamefunga maduka. Wachana watu wachache ambao wanasaidia wengine. Ambao wanaandamana. Wachana, but you can see 98% of the business are on. And we are witness to that. Mpende nchi yenu hata nyinyi. Acha yenu kuleta taharuki hata nyinyi. Don't bring fear. Why you bring fear? There's no fear. Everything is good. Hata nyinyi wote habari. Lazima mpende nchi yenu. Bure kabisa. Itomugeria mugano y'uboigo nora se gazeti ya The Nation page ya 5 ne mase gukwanira igoro yabale go kurukurubikana litskuri igoro
abo banyati bakubiko byara balingi 10 masti semo cha sibiri tokumanywa kurwa igo kurasti semo cha Machakos ebintu byabete bigosari gwo mwanchu itomoligeria ase abasai banyati bagwesokya nago korokoro kana bagoteba ni goli ly'amabuta liganirike igo mwanchu itomoligeria mugano inora se gazeti ya The Nation page ya 5 nemo nabo gwesomera asobwagale olebo igo unabanyanyimbo babegetu chinsemo au kwenekya bonanko bekabale byara nabayigo kweneka ingo bekabale omolembasi chinsemo icho kurende mwanjito moligeria tugokwanira ligoli lya mabuta no korobekana se gazeti ya The Nation page ya 2 nige gukwanira igoro yo mugako yo mosirieta gusomora yo mu mwanjito moligeria actually no murai mo bunge okorokwanga Paul Abuo kurwase kaunti gose bunge ya Rongo aigo mwanjito moligeria niga gukwanira igoro ye bill era chiko konya kokiania ligoli lya mabuta ira nyatika gwikira na mutwe ye committee bunge agatebanga ebire yokera nyale kegwetwa nigera nyale gakonya aba Kenya nabayigo abarunde chigari nabarunde chipikipiki asatebire muna nigera chikoligererwa kera amatuko M18 asatebire nenchira yemo yo kwenekya buna amabuta nabayigekera mu cyando beire bwa mabuta chinse chinde turiko chakonyara ko affect ense ya Kenya kiagera ndiye ense ya Kenya ekoba maiso usita watebanga keeping the country on check manjito moligeria kero konyora ngani go bakona kubwati bamanyangaki amabuta yu akonyara kawikira ni mense ya Kenya nabayigo banyora chinchire chinde amabuta ranyarega kura chinse chinde ngahoteba chinse buna Russia na iboyigo Ukraine negatiye chinse chire kiranyari chikolenta mabuta imense ya Kenya wetera ase ebiri yo aguchikonyara kago kwanira mwanchito moligeria agotebe ebiri nigo yabetike ko ba introduce rochakiwa omwaka 2019 kolendete chetu wetwa nabagwe somera sobwagale se page ya 2 nabega se page ya 3 nigo gukwanira mwanchito moligeria igoro ya Paul Mackenzie oyolenge omorandia ase ekanisa yayo mwanchito moligeria tokorukanga shaka hora naigani ga gukwanira igoro y'abantu emyemo na kemerongo kyanda noyomo 191 abana babete bagusiria amagimabo ase ensemeria ya shakahora aigani ga gotebanga nigarachi kobarangiria abantu bali barachikoba witnesses by aigo manchito moligeria nga ukwanira igoro y'aboro kyabechi university agantu bwatomoro kyoyomo ase university ya Nairobi okorkwanga Dr. Miriam Karisi nabayigo kwanira ali goro ya experts bande abatebanga na barachi komokonye kera nigo balinga bashirika baye okwanira ali goro yomo omo fato yomo goro sekansa ya Catholic ko Felix Atinda nabayigo omo randio yomo kurwase aba umini beke Islamu manchito moligeria nga goteba nga ereta uskanete no kwa bantabwe kyagera ekera chite ase orosano rukomenya nigachete ne amati ya banyari bakonyoro bomenya kurende abantu abo nigo balinge go kwagoteba gwitira asomoika olenge ko bara ngambara agera nabayigo tibagenda aschiskuru manchito moligeria mugano yenta itebe somera sobwagale olemna kwanira goro yabali banyari bagusiria magimabo nabayige gati yabashirika baye nabagoteba abantu abanyari bagusiria magimabo abande bakaba bakoni chindemero cyabo nago cyakomenya asorosano rwashaka hola Mchumuligeli Diana kwana mangana shakahola na mangara ya sechi gazeti ndo jechi abutokire chitake 30 maiga yense mase mambia bono togenda tekuligeli aliale sechi gazeti mwanchumuligeli nani mono bona twabere togotebya amange bono mu difoketio yo moniga ikigubusi wike gambiro kubwatekana kili atebaniga muiberete e client kiaye wetania chibes chigotebekana kwa milioni isano na ibere 50 na kianda chimie 50 kiande chiribwe chimie 50 kianda nigo bona igo omu wakili uyokurunga Paul Kimani Mwangi agotebekana kubwatekana nigo omwelio anyatikoba gako rogo renew certificate yayo kolemere mu mwaka w'ikirubere 2023 na namona asagoteba nigo bona ikigusi wikagambiro asagotebekana niga muibirete nabo igo kokora obu ngainiria ase masakara yebenki ayo airete komura umongwano yuwetani milioni 5 nigo bono monchumulirwa ukwanira niga igeti kubosi wikagambiro gya makadara na akanyara kwa kubuli go igoro ya mabuli ayo asakanete nagaiga nkwara balenga ngakia linge kera bale kwa bakogora obulemu buno ulia mubekirete chibese wetani milioni 35 kurende omwali oye agatoka kakorolekana
kogenda bosio na korosia amakaratasi atabwenereti omogano yugore sepeji ya gatatu bwesomere na korange kile keroro mwancho murigerio moiboli oyo moni gachire bosio na gosoire kiombegia aipoa sokobeko elietari omwana oye ng'ane gati yabari baitetwe ekera abanyanyimbo babete bakorasa abantekera bariko bakorobekana nigo bono igo mwancho murigerio moiboli yateba nigo gentekia motigereto moichano monene nabo igo gateba omwana oye nanya nabo nigarasetwe korende nigatigeretu chinkoma asa goteba ng'a kurikibwa ng'ani gakonye asiri bwae nigo yarenge egento gyogoichana bono nigabaire bosiweke gambiro ribanyara koba bagwakana asikiri bateba ng'akorete damages guchia ase amateyo abaorokia bari ase ekyombegeria kupet bono besokiri na kororekana kwamereria omurubirio boko baira goika ase insurance ili ya SHA iyo kubakonya konyora oburwali ase chinyagitari mwancho murigiri nigo bono bagoteba nigekororekana koba endegeu etari koba gekubakonya na nomono bakare koba bakomochia baraiya sabarai bagoteba nganige serikali yabaete konda iyo tanya tukoba bakonyora libagari ogosoma bwikiranu na koranga kichi koba gekora na boine igo mwancho murigiri mono bakwanese gazeti ya page ya 5 bateba nga aborokia bunigo bakororekana kurusia kurusia okwegena kwabo ase kiombekio gya SHA ngakera chikoba nikoro morokia nabo igo kubwata nigo no amateo morokia pechi ya 5 no gwesomera na koranga ningikeli keroro kwa kwanza chisemi Innocent ase gazeti ya The Daily Nation tiana chakane ya Kim aigandoche Kim guchire gusiekwa tukukwanira Kim tukukwanira boigo tigoro ya Tiveta ase bono tokomanywa nigo bono gwetira ase richiko liria beteri kubekwa manjito muri omugano ase page ya 5 na 2 ngikogotebia abagotebanga Kim eyo tiraba kegwikirania amagani yabo togotebanga Kenya Institute of Management ene kakitena Tibet egati college kiombegia Tiveta nigo kiatebete college ya Kim yaberege gosomia abana anamona mangana yogo kore biasara nechikosinde chinyinge nige gotebekana tebuga tetima chikali abekiroro egati yabiri bateba chi program chinde gosomia njiri chitanche iri nabo igaborokia bali bagosomia sechi college chiabo niga bande bakororekana batabugatia masakarari akonyara ko bagakubaite nande bono nigo bairanirie goteba nga mwana onde bwensi gosomoro kiwa onde bwensi osometa se college ya Kim kiombegia Tiveta goteba nga guchakira mwaka bw'ikirwere na 13 2018 baka gwikira boni igo onde bwensi graduate oyu taliko barunga bono nabwate valid certificate yo goteba nga umuntu ina somete arabwate birengo biru byancheire igobone ekobeka abande bali base job market yako Innocent komanywa ko 1954 ko 2018 banyori certificate ngoye gubalenge obusemya nabo igongo kongo kwanira balenge bayigerirwa bona bakora imirimo yabo igandoche ebagokwanira igoro yechike che Entebbe college chinde tigana chiroka college chinde chikobwatuka amasomo bunayo bagotebanga egati yabo ntobwate Ice Park nabo igo ICPS tebanga negati yabo shikobwatoka amasomo abo buna Kim ikine bagoteba egento gyoka banyarete Kim yanja tigete gukora gusetanya tikugikirania nerichiko liri Tiveta aigango kwanira bare gati ebintu biria Tiveta ni kiombekeligie korukunga getenete chi college chiri chikosomia abana chi Technical and Vocational Education and Training Authority litukeli muntu aleta tomura yoyo mukuru wa communication yakabaga kwanira gega bateba nigo baba teleses yogosomia maigeli yali agurunga Technical Vocational Education Training kulende bagacha change bakagosoa na gosomia amasomande atalikuwatanibwa nechi cost inde chichianya tukoba chikole tumagiga mwancho muligeli nigo babwenete kurwa amasoma Tiveta na SIDAC lakini goikira boni go mwancho muligeli nilibera liro mugano inole CPJ 11 ya gazeti ya The Standard katokwa na chisemi mwanchito muligelia mugano yubo igoni gora gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na ibere aigabono nige kiombegia KUSSAPS yesokirie Kenya University and College Central Placement Service aigani go bagoteba bono nigo abaiboli babeiro muchando uchiasaboro kiwa Innocent
abaibori babiro muchando gustia saborokiwa bagotebanga ekera borokiwa taite gochora chikosi bali bakoreta matemo abo mako 2025 nigo bona abaibori bakoba force actually banyare bagochora chikosi chiri batagite chikosi chiri barachinyanya cyuko bakonya asibona abana bange basinyira gochora chikosi chiri batagite gochosomere university innocent muchano ngayo gochorwera kwanyoranga moibori tari kwa morokiwa so mwana eribaga achole kusiri atagite tigambe fair. One, as a parent, tubwate role yoko guide umwana nabwate gentago chora. Uise kuligerelia part of the problem tubwate boniga. Koro robot ruara rekana Diana. Rokoro kia bana babakorwa primary level bagenda junior secondary school chichiri ase school chia primary. Abanda abange bare kogenda chi pathway chichi atakeri. Abande go ba ruoro bagachenchia. Abana bali bagwikaga igabanyora kende nkirabo bya kwanyoro ncho iri guchia education tera stabilize biyebe kwese boroso bwaibure and I think yumura itubugaterere mambi yabona gachiko ba otokonya kurigiria magana ichisemi gagwikaga igase studio serikali netakeire kore amange nonyana sabana bali bakorera matemu ye kirasi 12 ba ganeti kogenda chi college nimanyete boni gabana mbaroro tabugati chi point chiri chibwenete komuira chigokora cluster points achiko korobo ubo nas lakini okonyora ngumwibuli gago suguma sana batigali bagalio ukoba omworoki endira oselio kwa banonye no mokoli biasara so I think yaga problem ngaro lakini ya college ya Kenya Institute of Management ne different story no mugano kabisa ekogera ne college tekira nitibirengo biri babige to na monona ebikosba kubwatoka ngubatuka baro boncholi of course ngubatuka bara mangana accounting management na boigo mangana nkora tourism boigo nkora ndeba kubwatuka mono chikos cia maboko kuri no manjito morira se gazeti ya Today Nation kya to kwanirigori ya Kosaps omoteneri bwe kyombekyo Agnes Masiwa Home ni aboriria Bible kwenekya bunangu kwanira bara bana babo babatebya banyare bakora manye kosi eri batagite bataranyara bagochora university eri batagite manjito morira nigo boiga gukwanira igoro yechi TVET sasa tebire buna kera baguchia gochisoa ase university kera baguchisoa ase TVET tawate banga technical and vocational educational training awas chikore chyo manjito morira banyare bakoirwa ase chi institution yecho nabaro banyare bakwenyorera amasomo abambali batanyorte grade yo koenda ase university manjito morira bagosomera sobare atukumanyingwa nga wikira boniga abana bali banyarte bagoba qualified gosoa ase university nigo bali 270,715 nabali bakorta matem boigo nigo balenge 993,226 kweno manjito morira koigura nyoko bwato morokia okoleta matemo ayo mwako eta moeribaga kara mukwanira motebie atware interest igendo kiria rochenga na kiata gita subuguma bwaya tarachi kunyara kago chore university edo cluster points tinyare chiko mwanchira gakonyora nganchiri ko mwanchira onyare goko mobolya na nanyare gago chore igendo kiria tagiti gokora kwero manjito morira kerto kwa na chisemia CPG ya Kianda boigo nigo kwa na igoro ye university ya Eldoret nsio bora ibwaye omo vice chancellor professor Kiplagat Kotut oyo tebire bona omo chando rase university yoni gogendete ko enta omo chando asibona aboliria serikali kwene kya bunangwe swana niere eri chikolenta university yo asama bokoni gago tebona gwetera boniga nigo abakoli emirimo bataranyara bagwikira nase university yo ekyagara nige bwato omo chando bwechibese nabaige gati ya abakoli emirimo asise nigo batigire emirimo ekyagera yechibese mwanchito mulira chanyarete chigo sira asatebire buna nere bya banyare bawikirana ase serikali nyare kigwikirana ase chinseme chibwato ko bokonyi aho tebangano ini chibese cyalenga 7 cyalenga chibilioni yamo nugutaibere nigo cyalenga frozen kurwase account ye university yo nabagwe somera sobwa garo mwanchito mulira tato kwanire university ya Moi twabere toko yekwanira nabayigo ntwarorire egati y'abakoli emirimo bago korokoro bikana bagoteba oburayini go borobobe nabayigoti bana gwakanu kibese ko no manjito mulgere katogende tusangana ya sensemo yekigaseti tokwenda mutimo ka keigo toirane tugendere kumanya yali yali asikigaseti kera tokogenda mutimo ko mwanchu mulgere nigo togo gotiga ne clip kikyombeke muyekurunga renaissance eki kyarorekanete ko ikase press conference kebegete chimask mbali gukwana marieta aba mbaro chikanetie CBN byabo kulende nigo barorekanete goteba mangana kurukunga kurwanira Kenya
konyora obosibori bwaye bwa uchumi na boigo ogochinchia oborai bwense ya Kenya. PM! Mabadiliko ni sasa! Kama si sasa! Ni sasa hivi! Yes, mabadiliko ni sasa. Karibuni and welcome to the home of the next liberation of this country, the economic liberation. Here gathered are movement believers who want to shake this country and transform it. Because for far too long, we have been promised Singapore, we have been promised heaven, but we want to make it. And that is why we are here to break the news for Kenya, that tomorrow, very early in the morning, there will be a birth of its kind. A movement will be born. A movement will be delivered. A movement that we will liberate this country from the shackles of the These faces are hidden today because tomorrow we must unveil the real faces of Kenya. Very early in the morning, right outside the office of the Registrar of Political Parties, we shall be receiving a validation in the name of a certificate to allow us to start the journey to transforming this country with the right people, with the right leaders, with the right choices for Kenya. Political parties have been used to shortchange Kenya. But we, tomorrow, very early in the morning, are welcoming Kenyans of goodwill from all walks of life to join us at the office of the Registrar of Political Parties, as we will be receiving a certificate validating the party of Renaissance, the People's Renaissance Movement. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Alright, maridadi kabisa mpenzi mtazamaji, ni moja kwa moja mpaka ndani ya Oya Show tukiwa pamoja na Tall D. Na boy kwa bono tobasa kwa mochari tukulia Wednesday, apana kosa, ukikosa barabara kabisa utachekwa. Ni makobora tupo lakini aliamua kukimbia. Onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emiruri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena ishiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa na ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka motifero po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali robo ona wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Ensoko TV oboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako.
Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Lichitrista kemerongene na isano isatumaegense ya moya bono mambia. Kera twendete kurigiriria riari ase chigazeti Diana. Ikiumbingire gikurukunga National Cohesion and Integration Commission kera watebankiriye kurigiriria kubwatana kwa Bakenya nabo igokurigiririra ng'aba Kenya ngomenya bari ni chiama techinde chiaba century bwenerete nabono igani go bari busio kera bono batakeirwe ko babakurigiriria gukubwatekanirwa no botutukanu bwatebekana chi milioni 132 ikiumbeke igendo gice kiaba gokonyora mwana mono gigotwara aba reverend na ubaka babateneri osabara ibe kanisa nabono iga batebanga bono nigo bone banyare ko babakorangirwa baikibosio ase ekamati ebunge kurunga National Assembly Public Investment Committee PIC ilibanyara ko bakoirane linga kibakorete oborai bwabo nabo igakira amaburio akurwegwa no Auditor General aso mwaka bwikiri 2022 ya mona 2022 asbago tebekana nga nigo egotebekana chisabu kitari gwanchana na bono Auditor gateba chibese nchira gwetania milioni yemo milioni 132 ichigotebekana chire chobotutukanwe gati yabo bali batakiri bachikaba bagoikabosio na kwaereranga nga kichibese chibabetu bagotumika no munyakirugo uyo kabiro munyakirugo kurunga Reverend Dr. Samuel Kobia naboigo omukonyo yo kurunga Wambui Nyutu naboigo ulia obetega kwira libaga ya Nyutu kurukunga Dorcas Kedogo naba Commissioner Philip Okundi Danfas Makuli na Abdulaziz Alifara abune batebekana batakiri ko babakogenda busio na kwaerera ngiye ko bagekororeka negati abiri bachiko bakoireria ne chibese babete bagotumika ase chibese bali chiegenka aiga sense ya Kenya naboigo kogenda chinse chisiko igo nabugwe somera na kumanyanga ninki kelikere a sense meyo omwanchu muligirili na kumanyanga ninki kelia kegokwanirwa ro Diana tetenko libagora aligirilia yale gazeti ya The Standard The Nation maikwira na ndenkwanira yane Wajito murigiria tokwena na gazeti ya The Nation page ya gatotoni ye ukwanira igoro yo morokyo yo mokoro kwanga Brian Ng'ang'a uyibona onyorire libaga lyo gusoma ase University ekoro kwanga St. John's University yo go tibwana ne private nande ere under Catholic go gerense yo braiwe kanisa ya Catholic pero manchito murigiria nigo bono abayiboli baye gusiamatia Yesu kire na gusaba bokonyi kurwase abantu bo gwanchokuya ke Brian Ng'ang'a ngaganirwa kana chimilioni 4 nugutainye ili achigosomera se university yo prenda se gazeti ye nigagukwanira bunabeire kagosoma asagote banga chiango chaye na chiabire chikomo support na bono mnarangiriwe ase university yo tibakunyara komokonya niganyorete
point 79 out of 84 mwaka wita ekera kolta magatemo ya KCSE manjito mulgeria kulento kumanyigwe kosi ati kuchikosomera se university yo computer science sasa uchikoligeria mangana cyber security tokomanyigwa nga ekera ikira se university yo nigara chikonyara kawaka nukara se university yo rakini bona chibesa tabwati ni chibesa chigo chikonyara chiko mukonya asa konyara kagoswa gusego ikirana se university yo asa ote baboygo muibori oye toyo tatu mwabo tabwati gasia okora koli no muntu okora ibarua na boygo mamu mwabo nigara igasomo cho Nairobi agokora igasi yobu made machito mugira abasomo mugano ya gazeti ya Daily Nation page gatoro no mwana you are promising kurende ebe senego ya biro muchando wega gazeti ya Daily Nation page ya gatano ni okwani romo swati yomo aiga gazeti yokorwa Judy Chepchirchir oyunere ko bwato kagusoko bwata chibese chaba Kenya bali bakunyara bakogenda chinsemo chia Katal aiga niga bekirwa mamocho manjito mulire ko ira chibese atari kubwatoka obokonyi go satari go ikirania lichiko liba kunyara bakobekekera ire chibesa nyari gakoba emirmasi chinsemo chiria chia Katal korene niga otebanga ukono go salirwe rieta no murayo yomo gusomonto yomo urase serikali uyokobaga kubwata chibese icho na ndo ira abantu gocha chinsemo chia Katal nanyeni gakobekirwa mamocho ase umwaka 2022 kero World Cup ya ringimense ya Kenya asaote banga chinga kiecho nigo babete bako wata chibese chinyinge kurasa ba Kenya gako ba promise gusoko bayira bunamba chikunyara bawikirana sensema ya Qatar konenti banyariti bagwikomwanchito mulgira nabugwe somera subagare gazeti ya The Nation asaba Kenya baboliwe kwene kebuna kuba bali maiso ekero bagusaba chibese banyara bawikirana chisemo chichinse chia isiko petinga Innocent gazeti yane negatia diaro okay kwara ligereire ebyo utara Innocent omo gazeti page ya 12 yo kwanire gure chipigipigi chiestima last time muntu aroche chia bere chikoibwa cheiru Tanzania Uganda kore nebo ninga ni wagote babono ntubwate fake theft obo ibibwo bakora bagongaina linga toibeiru aigani okwanire goro yo mugakoyomo kurasi semo chiatika era niga chietaka teba sarusite pigipigi yune chichiron atebango iberu epigipigi mwanchito morigereria tari chiri chest machioka chipigipigi chonse ngobwa tukachira stiron kwanyoranga nigo gwakana seritko maybe mianne wikamiasta aigani go musacho yo machitaka ngaini ria seke gambero buno beire pigipigi asa chiete toko manyugwanga kayetinde kanyumba na ria tanyare ka gwakana eloni eliagani ri gwakana nigagani ri gwakana chiminye kera litko kuri no mongino yaka mukani nekera mukani akabaga kumoita akamoyembora kera moyemboro yakamyoka uchi police yagatemo maite no ene pigipigi eri no ere nyumba nigayitinde bagateba iga oya kontagete ko gachubo bisi to baisa ko involve mongina mongina no mure no ninu sengalende chinga gichinda gateba are ko ngitese nyenchata ite ko bise pigipigi no boene atindegete lakini nende tagwe to Innocent ri bagali ko yegacha akanebes abandi bateba yasirire bainda bawo ara edire kaji ko ruzimba riri aja ko erozia jorera ndeli ko koragas yadi abakeja rende ruigwete ngakibakare ko kora kirende uboibi mbororo bukati bwechisimi kiregento yani nande korekananga njira togosoka ibintu bitu kurwa sense yaito ya Kenya no etu atete ngantu bwati ngende iguru ku free movement chinse njiroro ekere visa yago ya etaniria matuko tasoke kera gwa chiroro Kenya gaiga ndotakire kumanya njira abantu baitu bagosoka ibintu timati gose ne kateli karore ekabal ainara mangana umuwaziri bwoborende bwense abwente gutwireneria matuko 90 taisaini asoko orokobeka roboti rwabali banyarte ko bakonyora umuchando anamono chinkoma na bali basiriti ugimo bwabo ekera abakenya bachite kurubekana ya nigakwaniru na ekyombege kwegera obwene bwa mwanya abantu gwetera asomongwa no gurunga Hussein Halid oyotenete ekyombege kurunga Foko Africa
bono nigo giatebire amatukayo bente ko baga comment goika asigika kia metinyi 12 goika kurua semetinyi 12 goika emetinyi 13 asakare gotebanga ugoikira ni roboti uru na konyora marieta y'abakenya bali banyalta ko bakonyora gwakwa ekera ense yaruche abasai barubikanete umwaka bw'ikirubere 2024 abo bagotebekana batakire ko bagwakanwa ne serikali yaotebanga mbaranyara ko babako bikoroboti urwa senchira yoboikirano umugano uyu ni gore page 15 arimo asogwe somera na koranga ninki kelikeroro nigoro litukuri igoro kurubekana gwakorekanete sense mo ya Garissa asigita senikya abanyanyimbo kya Garissa kubwatekana na kili bagotebanga nigo abantu bese abananchi bachieta sense me yogo chikuya umubire bwa omuntu yomo uyogotebekana onyalte ko bagakoraswa na abanyanyimbo asenseme yumonchu murigeri gento kirete chinga kichinyinge bakanyara ko bagotwara okorobekana nabo igo bakabuguri umubiro yo nakoyoira nakoyotiga asegeselike eke igetaseni kiki abanyanyimbo mugano uyu noro nabokonyora ACPG gatana limo ACPG na elio onyara ko bakogwe somera Diana abakenya mbabwatembwelia kera kwaro liro monta itiru asenyenche tabwenereti bakubuguri umubere bayire police station bayo damporo barayo tigoro barabapanish bachaka kuminyokania chisemo chia Garissa at this time nande negento gyo kumisana kero korangi gente kamine kion keroro ndo chichi aminyokire chia tigaire chitai kaisa to chibe chinsa ibere semambia bono maitena lero Dr. Munda Noara gokwana tuligoro echisemi nande akero kuligiriria mangana buna yabona Kenya Institute of Management ekerachire chi college ni chinyinge chiroro abana ngakibako genda si school ngaki amasomo abantu bande banyole chisemi chingi yabatakire bakireteka lakini kwanyoro muchando bwokonyora chi lecturer nene monase chi college bini chi abanyane na ekyombigia tifeta kerekendete ko kolinde kurwe crackdown intaitorigiririe miganira abo gatotebye litonyara ko batokogenda busyo manjito murigiria ngagitumuganore gaiga bumwere ngo gukwanira igoro yomo muroyomo oyokoro kwanga Dawin Wangechi oyore nabasani baye bagotebangani ngo babete bakubiko byara umwako itekerokoro bikana kwaringa iminsi ya Kenya kolende nigagotebanga bono nigabanyanyimo bamubekira mamocho atanyaritika gokora nigagotebani gari gati yabasaye bali 150 banyariti bakubikwa byara asogokoro korobikana iminsi ya Kenya kolende ngagotebanga bono abanyanyimbo nigo bagotebanga nigabeteka gwito muswati yo mababete bakubekwe kigambero nere asabeteka goteba samatangae litukogonyo muswati yo abeire kagotinde kwa kabaka gotebanga naro cyabanyanyimbo bakomoita gwika gusiryo buguma bwaye kero bamoitete akagunse na gusiryo buguma bwaye kolenda mamochayo nigabanyanyimbo bamubekire nganero bete gakomoita gwika gusirya obuguma bwaye anchito murigina bogwe somera subwagale Mesko yokoro kwanga Julia Wangui olenge miaka 31 wali batete kumanyamangana yo bonchoreri nabakonyoraga gazeti kakurukwe pull out kakurukwe enterprise ka okwanera na namono ga okwanera ngaki obonchoreri obokoboke bogokina sango na Diana ga bagoteba ngibyasale bike goso bonchoreri buli obokoboke bakora obonchoreri oboko ekera bakolega asia obuamo nigo bagokina sobuamo kulende ekera bakorekana kwamerania nigo bonchuri obokogwa anamono ise kuligero lino ne hotel kiraso mu cyo Nairobi kirekire mugaso oyomo chinyeni chiaelire igakoni obukima onda bwe chinyeni kuruwo mu matoni umwira ni kibese igo bakugira sobwamo nagaiga ngo kwanda bali batebanga obonchuri obokoboke aiga sense ya Kenya anya bakoliye mirimo batagete gukora barorenga bachiri bose bagenderere bakore mirimo asobwa mu moncho muligero linabo wesomera kagazeti agagurukwe pull out uligiriria mangana mangi ngokwana balenga ki ebyasare bike anamono bikonyara kwa bigokora biya kokwana balenga ki boda boda ni tuk na kiro kicyanyara kwa bachiko iralibaga na koranga ki abakenya bakonyara kwa bakogenda mono bakogenda busiyona anamono gento bagoteba ekera bande bakaligo bagotumeka tuk neji boda boda echo nigo bakonyora kwa bagokeirigo liria mafuta na konyara kwa bakoranga banyara kwa bagogenda busiyo kemina no gyo kominyoka nsemo Eldoret ngero beri umwancho muligeri litukulia Jumapili ikeyega asbagoteba gekurunga an elite 1 mile run ikiyo chikobage okorekana asensemeyo ya Eldoret county kurunga uwazinigishwe koragwa no mugavana kurunga na Jonathan B na ndo manyekanite bini lietalinde koti moja
bagoteba babui ni wachiko baba konyora gwitani chimilioni 3 enuguta 5 ino yokoira libaga litangani oyo kabera ile milioni 1 enuguta 5 oyo gatata ile milioni 1 uri na nguru chia yagende gaiga arete chibese chia chikobaga gwekonya onye kobwete chinguru kana kuye aligani kebati konya ngonte bya lingoni anchokare chimbero chia elite 1 mile kebati utaragenda kuminyoke kirugo kilikende ogende gaiga ororenga gwakorire bune bwenete gose director Zack walking the stage ya director Zack igobona buya aligani nyenchenga mwalingo kwana bale igoro yekeminano gya English Premier League botukobwa rero onye Burnley gyo chikobage goitwa na Man City ni gobono Man City chikobage goikaransa se top table ya league ya Bongereza na boigo club ya Bournemouth ke gosolina Leeds United botukobwa igoro nebirero byatigarete kere club kya Leicester City kikirite league ya Bongereza Kenya tukobage kurwa se keminano kya Championship na kwanda League 1 igo kiabete relegated dayana ntubwata malita ku relegation relegation no kurusigwa munabono turatebe kwarenge top of your game orusigwa rotebe ungabono gendo chiko kobe ekemina kyao munabono iga onyore tetebe gwakinire waikire bune Soko TV maiga kwabere managing director mambiendo tebe guyaya wono tokobe managing director tutagete oirane department ya inse ekorukwa ya timanyeti ya inse timanyeti ba kombuta ya tulikobutwa igo kogenda nse kintu ngiye gwakorire ebirengo bya unabona Shabana ekera una Shabana bone kerere se ligi ya Kenya eto ketekera nitie si timu kiribaga neti chiko tigara nige koira nigo yaenda NSL National Super League ikinekera ngo gense financing igerense enchira mogo gosori bono igorende enchiroro Wolverhampton nero yaruseti gwabo ekagendaze tigatogende sense mu cartoon litonyara kabato kuligiringa cartoon erese gazeti ya The Standard page ya 12 muna kawaida aiga nigego kwanira igoro yo okorobekana gwakagere gokorekana litukuri igoro bagoteba abarayi bali bakwamiriria serikali ngagerete demonstration babegeta tintaite goteba muraikyo yo kurende bateba will have nationwide mass protests ntochitu twaro korobekana korakorekana asensenkima young people you have my blessings abantaba ke begesa ege bekiaregeke mubwato gosenne kwane coward of the country akaraga sese gagokoga yendo ngio gya korekanete gazeti ya The Standard na bebuleti nga yamanda manajit abebuleti lakini nchi igoro nanyoteri chibu kurase omageni nabo ataiga Dennis Ambrose antebetinga yachite kore no manchito murigire ase page ya 19 nere bwate katuni yane aigano muraibu ensu ikaranstasies tool no abwate ndoana tokuruke ndoana irieko wata chinsu no aibwate gaiga korokanga egotebanga vote rich fishing spot Mount Kenya nere yoboni wate chukura chinyingo manchito murigire no abwate kindi kigagwa komutei yarende chukura chibwatwa sobwagara oteba fire si fire tinko manyaningo ayawara kwa barura marieta ragitigara de fire si fire tumatengo kwana iga no mulimo Kenya ndoano a bait vote rich fishing spot gorunga water fort rich fishing point goikwetera macha yoma goikaso mulima okay wancho muligero lino roche chinga gichiri chekire cyokobeka mamekana checho endogera nago tebige kurunga excellence ne kerogo kore bintu bibwenerete century libwenerete okonyora bire into perfection about precision yani bintu bigoikirana buronge bono murandi oyomo iga kare goteba Diana iga okonyora ebintu byao mbiri guguchira buronge kurarigire linyumba mwawo nge kombe kyukunywere chae ge kombe kyawo nyege ategete ayeto kogenda asomuri bwe excellence tali amagana innocent esimi yawo ekerogo yeligereria screen ya ni ategete screen kwa yora tali kogenda azoko boko kwa excellence Diana yaga gyoro chwani bitebi murandi inu wana magana yote
Njengina nilimambi. Ndero. Majumuli tigatari kumuradi uragate amarandi wa minto akarana makonsana. Kama simu yako imepasuka screen, ujue hauna spirit excellence. Chaja yako kama imekatika, hauna spirit excellence. Kama nyumbani uko na kikombe imevunjika mkono, hauna spirit excellence. Kama unekanga chumvi kwa mkebe ya Royco, hauna spirit excellence. Excellence is first a spirit, then it's an atmosphere, then it's a mindset. Let me repeat. Excellence is first a spirit, then it's an atmosphere, then it's a mindset, then it's a skill. Inapitanga in 4 levels. It's a spirit, then your spirit ina create an atmosphere. Your atmosphere iko na mindset, then it becomes. Chaja ya one butogete? Ya te kubutogate. Ya kombe kia uate nyumba ngia tegete? No chirane simiane very clear. Ande te ya tegete. Ata tegera chetiganti gerabwo ke batiare te ya rigani na mate biri tukolia iju mapili. Abeke Kenyansa kelikiaye chimilioni 3.5 isano 3.5 million nkwana nuchire Eldoret lakini chinguru chia uchiga kwa kebati ominyoke utia churi uyigera chibese cyo chiretega iga na injeni ngokorera umuyega kebati chietire chitaika isado ibere maiga ichinsa ibere chiabaro bambia togenda umutima tokoirana na Dr. Monda tochikoba tokurigirira chisemi na namonekera abana baitu bakogenda ase chiskuru aiga n'Ensoko TV. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Ine nuganete betri utumia segari yao ebetri uguchirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobo kendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi ya kuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene lyokuralia asegete senieke asuriguri lyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami
nigo togokonya abantu bari amaru n'amariogo y'ogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwenda university ongere gotumia amaru n'amariogo y'ogotindi amosariri bono yaikireke wango guikarwarigo. Kwanya oroyonde orenge kwenda kanisa otigire onge akonywa amariogo y'ogotindi na amaru abasari. Erio twabaga betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochasa obugima bwe. Asamange twakirisimya semba 07 06 84 0844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatale icyobutindo. Omwancho mulire bwa Nsoko TV ngeta sengi Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu cha South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukora tamangana y'amagiye ko ruri tukira Jumatatu paka ri tukira Jumapili Jeni gongoro Petuel Machin na nyora Netrobin ya Nsoko TV oboroso bomosa Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megerio chisemi nobosemya igori obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache Tebone ng'ombe bune yengiya Gaja konyana eyisimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyira nganya kwama buya Beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamura go bahwika chinsa isato asomoro bere oberemi no botugi ekero turesemya mange kuri asaberemi chini gongoro kwa petrol machine asomoro bere boberemi no botugi ime Nsoko TV oboroso bw'omugusi Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo elyokolenta amoncheryo yamagenderero asama tukabusyo nakyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino asomusimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwekerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obuchenu naboigo kurwania chisegi kyegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alya sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetageta omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni egesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi Eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi
mwancho muligeli chetre 15 na moma ya ichinsa ibere semambia bono gondega iga na Dr. Charles Monda orachire gaiga segita seri yeito twaba twakwana mangana mange current affairs na bono tugukwana iguru y'ichisemi kera muntu akonyorerie tagusumura yakonyorerie talikuru ku daktari wetani no na abanyamete ngwirankiri bari doctor kwanyora no nyana bakorera mangana ito y'ubuliki ataba daktari aki daktari bwakire twakiruya agirogentata twabokire ono lende igoro tinagite tawani ekiagera tiringuru jira minyoke bamura nabakongo bale akindo jura najira wone tawani yarorobire yarorobire bale nge aiga bagasugunani wabasugunane tiwe oro mambia lilikwale kwa swaiga nkwambuli ngaki innocent mangana excellence wakwana bano ngakiare ntagiteke batiara tuirulira mangana excellence egere daktari umaye ko bikuburu sasi nini tumaye guchaka magana ichisemi ototebie gekombe kiligia tigete nyumba ngakiuro cheto gakora gikuru tukilikia bochogete tugirete kubika shati elikuru maega ebwate gento kilito gateba nga konyora ya chakire kora chuka yugo kubika ya letro mochando. Kama simu yako imepasuka screen, ujue hauna spirit excellence. Chaja yako kama imekatika, hauna spirit excellence. Kama nyumbani uko na kikombe imevunjika mkono, hauna spirit excellence. Kama unekanga chumvi kwa mkebe ya Royco, hauna spirit excellence. Excellence is first a spirit, then it's an atmosphere, then it's a mindset. Let me repeat. Excellence is first a spirit, then it's an atmosphere, then it's a mindset, then it's a skill. Inapitanga in 4 levels. It's a spirit, then your spirit ina create an atmosphere. Your atmosphere iko na mindset, then it becomes. Mwalimu. Yes. Na arayon. Ono timaidi murandi yonga yare korandi. Ongi tiganko ano kurua sensemo ya academics ya mende ya mwina. Ere theologian no tumatosana ka trained. Asensengi mano hanjiri jinsi jiji ntenenku. Walitwanyore kisitwara ikiro. Nkonyora abantu bale njira bakota yabanga spare me change, yani amaskini naro. Bantu ngo boru bale bintu. Ige kerago tebanga enyumba gose chacha putogete nabonda gore chacha jinseji ake iganyora ya ngusi wikanyeri pe nkimite kote ase morandi una goteba psychologically nabashirika bali yako handle digere kerako basa sadaka baru sadaka una abantu batalinze lakini umaene mbolinga no state house nja chinjigwe kerameka yagota igo muntu tayo no anoyo omo ulimwengu ingi motato kebuaye kento kero gitalibuya igo tindo nyuko randi ogo yangu arenge buya none gari achagete ko gendie tangani igo yaruete etali zero mileage none gari nyoka buate nyonyora ari tuto ke gatori ge kali go 400,000 kilometers igo lendere na ate bangiruri yabuate no moke igo okorandi bunoko nkorigo konya abantu gokina apana okoni okomekia abantu balikero kende bagende kurwana gukusuka baranga barabumbo sabachandegete nare kombe kubuneka nabagiye kubuneka nane bagiye gutumeka igo tabasokani abantu ngamba atumie chaja ya gutokira kaiga ekiara kinseji ya gutaringa mambe yankogorore. Okay. Yes. Mwancho muligili chetreta kamera ngebere na ande no tole na Dr. Charles Mudagaiga tuachakire entagete tuchake on a very serious note mwalimu college ya Kenya Institute Management ne college ngende gikuru kwa nire gesiye kirebo as we speak abana ba 2018 Chiabera Nand abandira buranyole mbono batigaretie ike mu baso emirimo abuno ntetura chaka gukwana kinirende tugutwara tuliringana litulira bwa semambi abono elito konyara kwa batukuligere linka itemo direct ituli yagiriganire na kulibeka sembe elio tunyara kwa batukulitebia omo geni itonera ali kwanere togatebanga emambia kera yachiro mo director agontebia kere mambi yachire nyibuna ya lero elini tukulinde kwa ibuirwe andekera ko iboirwe go bwene tokore bintu biri bwenete egere bane mambi yago koseba nankyo yago toteba nga inyora nigo ekera litukulinde liachire
gosekere mambia chire okunyara koba ukoibora litukolinyia na nemono kwanyora ng'a kwachakire koba nankyo yawe basi ine philosophy engeya gose oko kwira abagusi bare kubeka kare mubaye n'umuya igoro abamura n'abantu bande mbarenge town gokora ibare gokora igoro yaitire twahikire rero amang'ana rero n'amaya twagokora ekiara ritukeri ntwana kurirora naende ngenchende ebegento keria kwarengeria samatu kamanga ibengeri bya wime kere twekero gukimambia yokonyora ke ubwate enchere nga utato bekora igekero rituko liko na gocha liko every toko twari yikira rituko igo toko na gukina mawazo ibengeri bigokina twarora mang'ana enchere enya na twarore style twoje kwa yakora era abenge yakubuye twaroche igoro okay yes nara irende twarakwanire anemono tigato chake bono tosoe gabo ntuligo kwana merits na bintu binde but tuligeretie abane kaminabo bali bona bone skuru eri asiegetwe negesheke bengana abasomereti skuru eri mwaka gete kareiga na bakorete mirimo iga makeigo na ende ne skuru enkoro sana 1954 yabeira yo yarenga musongo atararwa na ende yakini ratali yake asichi branches ya Kenya na bokanyora nangu sinero neroro bono kerana ari gufola kera gendo ina kumeti sana naro ochenga skuru ya siekirwe college area TVET ya siekire ase ndo kyare goteba ngachi kosinchire bakuru kitara ba approved nkomo chiande TVET ne authority aso gukora mang'ana yutange gento bare bakora bare nyuma bamanyire nka kweli kosinchira chikurugwa ose chiaruru asenga tutebana ko 2018 batebete paka goika bono kitali approved na barabuo tuisa ko babuli barabu ngai barenge ko 2018 paka 2025 26 mbono bachire ko ngaji kosinchi arenge ase a college kitarenga approved abarumba bwate failure umanya abantu baone tyubulemo yes imbata keire kero bamanyire the first time ngaki a college ya answer ko jikosi kitara approved system sinchiro ngakimoko engage management ya college na inune authority mchwango ikosi yechiga mwaretire mugoze mugosomia abana murare ndaji curriculum cyabo n'ibintu byabo buna bitakeire kibasese na experts chiyete buya mugende gochi abono tuabaire period maybe ya 6 months mutaranza which roll out osonye mu roll out make sure nga chiamini standards chitakeire chigendere gukora bono akabawe siekaiga batangasa nge college ya siekirwe batarata yasa banafunzi abakogenda nabana aba Kenya bakande fishe kera college ya Rengera Chestart nerebuya banyesiekire bateji certificate ya 2018 mpaka 2026 onye barengo ibasakaraino mbakonyora gasi bare waje Soko TV ga mo baemeremo bono akorente iri ya kimu gochaga ya 2021 ondya serikali ya kandi binde bono ndo bamanyeti ingi igobono abantu bakomochi kumono ne authority ya TVET igonko bonko mo abantu authority ya TVET kwa sababu egasi yabo no wagisha ngaki TVET institutions chi program chiriba bakwa banafunzi uziko be kwaroro bachi approved ekero ba discoveringa e college gete neri kale korolia uti program gete batara approve negasi yabo ko summon management yiri for explanation terara kuri umwalimu kero kurigiria chikosi nyinge chikosomi kuboni gase chi college chi university no nyambono tubwate buna bono Nyamira University arontu achete kwegwe nga State University of Nyamira takere kwaba a constituent university branch ya KCC University ende gitara korekana na rocho mu bungo ndogo kwa na nsemende boniga kimtogo kwa na taliare intangani twaro lire gwetereme chande kamineyu no Nairobi aviation ya lenge boigo chikoso igakorekana abana aba na yabe university ya Chakoba gikukura umuchando yo ose college mbagenda baigwa na TVET bayiranirigwe certificate yabo bose bayiranirigwe accreditation yabo atebi ugendera gosoma ngaki abana bachikoye nyora se a job market egendo TVET kero kende bali bare in charge but usibamwe ati usibatamanyiti a long term effect babekira asaba nafunzi balia tokonyara konyerusio
nandi effective abikira as employers bali bakolika abana b'Abakenya bakorire gusikorwo nayo tukanya kunyurusyo ntebiga bono turoki batebire nga 2018 2026 certificate Jones Pigo nkitakire gukora mirimo bache baike mambe batebe nga kinyuma yo gukora assessment bono twanyorere nga ibintu byakire buya nare twatebire certificate nani chikore mirimo ndio they have said it lakini mbonsi baja kumanya certificate ya kimuri ya kwanetu ya salikire mbuyere iko ba course effect ya abana bali abayiboli bali kuchibaza na sponsors wali go sponsor abana basoko so makolia na ende ba damage the reputation ya college area which will take several days kuja konyera unless rebrand ekine geko ira chinga kichinde kwanyora chi college chinde chi rebrand chialeta malie tangere ya reputation area nkoro okonyora ya saliki igenge buna ali gusiyo munda na tenga gaya mundo ino no muyibwe chiombe kwenye serikali itaracha kakolete kintu ikuru kwa TS numbers timate amosomye tifeta numbers mubwate amosomichi doctor lakini wana different level tivet abani bali na ba TS lakini bana sa technical wing ya teacher service commission so bali kene government abana mbara abamini aborokia mbara okonyora bagosomia yes mbara leta masakarabo isechinde okonyora gosini ji school fees ndobale tamagana manga akoboro kwanyora ji school fees njibwate challenge gosomuntu narwa nyore arego kore course yaye konyama temunara atarakura lakini college ya ligiriri ya romuntu nabwate capacity ya osomia abana is it allowed by them clearly allowed elo oligiriri elo buna bono as a Kenyan law yetakeire bali bagosomitivate but we are teaching subjects security TSC ni Ministry of Education nebegete ngaki muntu gosomitivate igatakeire go twara qualifications zirengenjeye amaje banda gosomia ororo naenda singenje balenze ya TSC kuikabaye gwe TSC number gwe TSC number uyikobe nori qualified gosomio so etoke ngumuntu narero gocha orarangire getencho somie ikibo negento kirikerensa ya maje itatakiri ko babo lakini metokora kanabire no bate korekara kere biye baro twara chakirabu baro tukora ligere libuna twa chakirabu amangana kim twara ya kwanira se bwe ngasi ni nige koera nero nere gusi anda bagusintu anjete chisende konyora abana baitumbaroro at least igolende twatebire nga stalemate yeroro ntifeta nabanyene bali abatenele ntifeta kire go solve ba solve barale muchando anda kire kire go apologize nyuma ya rosiria mangana ya apologize uchosa Wakenya bonds ligere esevugati integrity ya college area n'abanafunzi bali babakenya n'abana bali baroro bagosoma bono ndo chegento kire kurunga degree meals chitinga chikale go city degree buwango sana ngaki abana bakara bamanye bichinga kiye kinali kusupse igolete chipoto at least from that we know takwana specific courses ebimanyire lyo muntu akumanya ngeyero ne degree yogo siye kubwango egere soke bwango tinda manyanga community go senjiria abana siasa bakoli bachikoira ase IEBC go senjiri chie go senjiria abana kunse bakobekerunga oso ndanchore yebwango nkore bwango ngende njiponda jiri dimension yechibire chirigiri yabwe si dimension yechibire degree enda yonsi ase university approved enda yonsi igere valid as long as you're approved in the university commission ikaiti igere valid aya bono igichinde chi ntumyo yeti yogo siegwa ase myaka meka ya etire nkoigore muntu agutwara degree ogikubuga tunga yasometa kwanya asaita yogo yayo ikira cyo chinchiro chikuru siriba road mata ikine chikuru asikurukuru ntwege tokonego ya degree cha Bakenya chi university yonsi bitobwate private na public chi course chikoba over diororo igo chile suppose ko approved igere ko mwanafunzi akokore course umanyange course yengokora is a valid course era approved na commission bunantu atwaro mo cyane makiro ya mu university na hananyiro chego ras news university yali yato cyande birangere bali to gotakoranga kyamangana kwa university ine chaya ndi university itatakiri buchandike ngenjeri abanafunzi ba engineering ba mu ibachandike to ikarero gosengo kitagatabanga course yeteri approved baso na engineering kire myaka itari meke bono orocho morayo muntu asoma engineering ose myaka 6 iko sesa ira batengana kwagenda bwangu oyiga ali mwa batengana bande course yeye teri approved and they just study with engineers of Kenya teri iyo engineering amatogonse wo akane chibeza ya chiro mochando iyo igo chi degree chi chance chi ko over as university
igo chiro okay and igo chiro approved and mwanafunzi ili yako chora kosi ndatokora nere eibono ekosi igere buya not unless a university tindo jinga unabona muithi ngana ku understand na kibare gosomia abana ba engineering honestly patachie yatia proof ya engineering board tindi ku understand but it happens yes twararigiriri buna gwateba college nyinge boniga chikuru chi program chi online abana bagosoma nonyene even nonyene gatebe nga nonyene just school with the time nonyene just school echeito chia kawaida I believe chiji omwaki ngotomeru bara abana baito twatomeru online twatebugenda print yokore boigo how we going to cap bono ligere physical learning centers inchi arengore chiri abantu basomete na watu basomete kwa physical goike kirasi ime na bono iga abana baikara steka mangane kaminaya nisachinde kwanyora online kwanyore university yagotebia icholie details gwakora wakane school fees ayakwawe program wacha basoma ku nyumba ntobugata chi program echo across Kenya ngima asa abantu bagosoma online nonyene St Paul ntobugata online ntobugata na physical classes a view ya over the years you work online ya stegocha and that's what the world is headed unfortunately sieke bena hawense ko genda gochia nana wadima ya gente kia online buya kai ango tabi why daktari lakini zende abono insa ko genda gochia no zero chiche igo wona chana bete ngenda gochia lakini umbolie kora ngeri kwane gente kia online nana uyanja buya kwa mfano online abakosoma kule bedroom yao chinsa chiria klasi ye kwanza basoma kurwa sa bedroom yao so ami mwalimu ulio kanera bedroom yae which is okay you cut cost ya cut disturb even they go cut yani go out your comfort zone lakini in the next few years ntotake kiati cost inchire na isomigo na kira somigo the lazima practical yomuntu akosomia bo una practical courses bonto achire CBE ngoja chire university etabiro demonstrate ebintu bine bya STEM elibunega libintu biria ngakyo ko demonstrate online maybe good technology na bera jawi ka se okora ekolente ngenje maybe ole muao elapu ekale muao odemre sukuru aroro fine artificial tools intelligence derora AI area na bega gwika segete ek physical class ngintongo kyanjira neke nonya gyachire bongo jigosira gekare kiringo okonya kere even ku understanding mwanafunzi oyo ngosomia a level of intelligence ya oyenganaiga overall class yeke a level yabo yo ku grasp subject yeye iyenganaiga na ndaba ali muno bakonyora abanafunzi bande very fast bakonya bali bande at student level lakini bane kere online kero montakare mwaye onde naro ikaseke to log out ekiabono explanation kwa rule ose terms watumire obera off ariko be class ima na bari ko boli umweri ngakibono mwari ngento ngiamite goteba igamite goteba nonye ngomanya na bari twasomete school yes well online ya rente nabo bakorora alibu nabo no Google Meet nabo gwachibicha but don't you think yere buyaga git tobe class ima iga tokwana niga tomanyane no onde moja gokora na bora nyomo kungwa gusemusai one kero mole online na kyogo chikonyora omundu murigereti ase omutandao however abuno yense ko genda guchia no disputing osomi online and actually go cut cost as university college okay watebire no go cut cost ase amangana yogosomia abana na ndamono kugenda buna bona mafuta usiamentire amagolie se bara mwanchu murigiri ni gochitire chitaike 35 maige chinsaibire ase mambia bona togendete gukwana nda daktari Charles Mundanigare omoro kiase University ya St Paul's na ndamono gago tokonya kurigereria abana baitu boni gakusups na igorete poto ya abana bagendete go apply na ino no mukonyora bai esomo omuga komone nate betu mwako ulio ndenga chibaza chia serikali kuchiko gandasi institution chia serikali tindaro rande mangana ya change wonya change kutara letu nyamanya lakini tindo uchinga kanyora ndo akanyolire kare ndo akanyolire ngakiri bogambi bo Uhuru Kenyatta ndo akanyora abana funze bara kwa placed university ya Kenya across asomo wanafunzi atagete kosi ya igwetere iyi arenge buye kiagara ekere serikali egoteba ngani gotokora funding kuchia saba wanafunzi wale public universities aho no gushinga kumanya nge cabinet ekere gwikaransa kugamba
nga kebange korwe go ya Kenya ebange korwe wa kurosha wa Kenya bonsi pia wa Kenya tayo kurubango no anvi tire kiroko gora no sukari ebange okuru so abanafunzi aba bagosoma na bon St Paul abantu basoma university chinde kitali che serikali ne loni bakoewa bachago wakana fund them bagaika bagateba oyo toli university ya serikali twakoewa besa aseigo ndo banafunzi tobugate mbale babuli babo n'abanafunzi abanyene bakoranga University of St Paul giwa the good courses abali mbabo mbuyabali na they graduate on time ndona go delay bana baito so bacha igo ndunduranya funding kura state asobogambi go bwachi bobo Chizi university chinyinge ne college nyinge chiri private na public bonika chiko face tyo kwa roka tigato tebe the environment telibya isekoligerie chinde twarore chibwate issues chia makabeso chinde kwanyora nchiraka na lecturers ebinteka bine nabyo kwali wakwanere ya funding issues ngakibona abana bawe chikoba nande toja guru Kenya to chikosomera isiko bono umuraria tiganda ari kwa buri swali ya sana nani nali to kwana botambe kabisa bono a commission ya university education ya Kenya inchesa kombo ni gatabiga fereti baadaye karo twakore program yo ogogula utiorore the British system ya university ngakiba gosoma British system igebegete omuntu go qualify gosoma university igotekere gotwara masters and PhD you qualify gosoma ori ile ya Kenya iri igete gosoma university ya Kenya go ikotware PhD and PhD yani onyebuate liso ya manya go chaiga abasongwe no banse tamangana yise kwa makonyoranga barabo babegete gaki abantu ba masters no bagosoma class na PhD no bagosoma bilas no bya masters bya guchimwe na PhD no bagosoma bali ba PhD na i professor bagosoma guchia bakamanyanga abantu aba first year tote undergraduate as a whole tigesoma abantu aba masters Kenya bamanye kurusinga goikotware and PhD bagosoma university to makonyabone shortage ya lecturers university University ya kurisort gukora ko hire part time lecturers ekero abahayire mbali ko bakana basomye semester ngima bakora what they do ego ikabone ngaki yo wakana mbali ko bakana kwa igo 1 year kwa igo 2 years kwa igo ki others ba end up ko whole results ya banafunzi not because batagetebo they have been forced ko results kwanyora a university geko badam lecturers over 50 million 30 million patana ko bakana over period of time kibese ikiga kigo janka kurasa banafunzi na onye ne university ya serikali kibese go kigo cha bakibeka as priorities lichabo kinyene bona infrastructure bagura kipass jeju university bagenda gukora benchmarking beba the core values ya university no gosoma na research infrastructure bona university ya Nairobi for example mboli yani gito fairness India agachetu do we need to do new structures we don't lakini kwa hiyo ngakichi milioni gete njichiete kwagala chinyomba njichiete wakora gento gete and so on yo idwali kwabolia abanafunzi iko bakomia ama tokamanga singeji strike not because ya igo yaba ali mwaba management ya university iyonchore tamangana kibisa chiko tokororo iko chibate priority yenga wetania okolenda bali faculty members na mangana ya researchers university nabona Kenya research university yango tebye moralia abantu bona bachi professor na abantu ba PhD egasi ya bene as university yako somika class iwa supposed to ngako research babe funded bakora research abantu aba masters bari angabuga basomi classes abaranga basomi classes yabaja basomi bono umuntu masters ingi atasomera first year asomi second mpaka bien 40 year abantu aba PhD abantu aba professor chikigenda chiko research ngaki ingi sumbuye tase area ya nende kwanyoro professor ingine kala basomi diploma class yongi ko koroki nene chibesa kuri utakira ko funding choko research ya mangana gete Kenya
Machumuligili muna kwigure uyu nere Dr. Charles Munda buna togendete gukwana na bira toke na ino bwate libuli asemambia bono no bwato moro kiwa okogende skuru aino muibuli usino moro kiwo lese university nsachinde bono no endete gutubwatie semambia bono butwa kiresi migo chaga igase studio namba itegere 0788666663 inere namba itutura kwa na chisemi cheito na namono turarigire linganga ki efetiere gwichibosia ye chisemi chi abana baitu bagendete kogenda asi chiskuru abana baroro bagona goligire liboniga daktari agoteba nga onya tin konyore course gete tubwate chirichito kurunga traditional courses onya tolio munyagitari tolio mwalimu bono kinyorabu manyate gotorasoma no ni nchiri yana yari kunga bicom ya kabere yeri yemyaka yaerire lakini korenga bono yaerire jingu yonta gete kwa advisor banafunzi bali bono kera course ya igoire portal mkola application onye toma etie course yotagete inchuase ntobwate abantu liwa career guidance counselors ntobabwate university mbaro igaya nchuase obuli buna bono nyenkisi yabaganda kisi university ya noere mbali bo kana ogende wana achiri koini kwa yangaki iwontagete course obe guided lakini kora anyo no manyete course yotagete kwa kana na kwanyoli the entry requirements ye course yeyu tas abuna rombuya lakini nyonye ubwate entry requirements lakini tenga tange course kwa koran course gete igonyore advice kwa guidance counselors bale yali bakora igoriji course ye gete ngakiere kera mbali bande agoteba nga nchibono nanyorete onta tokora medicine oguchiko ikali onyo achisabu chirichia chianyagita chebunyagita aliko chinga magena uchikoligereria olinge konekieke bono ngakingo tige kosie ora so wanza konywe changenje dagete ligera ora kana mutu osali ke kumbe ne kosie tegete gotam igonyi mutaraji gojo ni kosie gete bolinge kosie ye ase course out course out line amangana enga kiari akia bagara okonya no nyare bas bono lectures okonyara irana option kera option B na ro C igo ebidogoligereri ritaga di personal strengths no kugani kwa unguruke no nyare kosie yotagete tubaza ko gedege totali konyara narago kwa kesi senyecho daktari aligendete gukwana bona bugwaka egararede tukwana nere no ora no bwateli boli namba itegere 0788666663 rero ngo na go interject indege ko era naro ekolge go chekera kwa gendete kuna gukwana daktari ni chega igo yo mokubulia okay nindo chega iga ujumbe nimekuja kwako okay sawa na ara utumire ujumbe kali gotuma au chako gundua nga atume na mbengao soko bwa hello nga gibwa kire ego kubakia yeli ogire tv nga gibwa kire bwakire bye boli boli kwana gente keke ningere keke okay ningo yo kwana hello ayenga kuru kuna kwana kayeli yo giri tv tiga nyororo moiroro ko ikunga kikwale ko kwana Charles mosema kaye tv ya weli tumaye kwana oyago agwetegera omwalimu agwetegera ate ko igunga kya kwana bono taliko manyanga ego chaka bono kugukura eliogire tv gogo KP na andonye gutete gwetegera gwa kwana abakonyo kwa kesi amini otegerere magaro bekera twakorira otegerere ngangi kilitwali gukwanire ese mambia bono lakini ese boniga tegere
bane geranga contribution ate enchira ko se YouTube na boko uligeranga kinga kinakwa wetegera gukwana kuko ngigoro yogo chora chikosi ekine kitwale go batugo kwanera muchandoro monene sana buna gwateba abana bagenda nchumu ibuli nimbo yogo semyo abayibuli bagori jinyinge umwe naro lenkali karo kende utanyo atasemya irende obosomyo mu bara betakomanya chikosi kiri nakikire igere bono wikoma na function manyene kiana mata baye gosomo ibuli yaye agenda se cyaje gusika advice kubase na gotebya kariya guidance abantu bari bageri abana ikategoria na abana baba igoronga buna bono nimbwa abana babira abana ninga ngiye gokorwa umwana aracho mutebye mbuya gwachora lakini nje rero narakorora iga ngakioroje tushauri yane yiga twagiringa ki eyemwe osate ebe yane ndoche naroje no kwanga ndoche yembu yere kosago tebye anajo na ere yingokora omuyibuli basi na kuribire siya bayibuli teba ndo tali mwalimu tali munyagitali ijiga bone ijiga ikotosomete ahe wajete ko butezu bono intagentente y'abantu bagusiga kosi bono abantu bagusiga tamtika bono ijibuga temere bune yegunga tourism and hospitality management ibasine ku machako usigaiga ninye mayeto yekero mwese kona naso meto iskuru ya tourism and hospitality ya wada wanafunzi 50 university ngimebwa hata abana 10,000 out of 10,000 50 boka yani kwa ende gorogo 70 paka ngolinga ya hospitality ya mroje ngakige aya ndekembe ekipino ya bwa mba ngeja banafunzi angeli 3 nabwo abagolye myaka buli mesa so abantu bagushi memutaraji goteba mwalimu koraki chingi ya sa mwanafunzi akokora nogize chiri chiangumbu kitagete puna bona abantu bagusimba mayetinga ki abasongo mbali kuruga bakoragera hoteli so iko batageta bakorie gasi inside bakorie gasi baje kurugera abantu libagoje bagwake siminga ki na bukiri dina ngoja ne family chi chef abantu bagosafu na batakeiro bone kosi buniye nonyera yangani rende yabantu bagusiba birangirie bina igo chikosi chiri chirera cha start abanafunzi bakore oyo uroje ngateli buya nabago console abolinga kimoroje kosi aga abe guide rebo iko genda okora teli buya nabago chinchi birengere kendo liko bekara mundu shalinga kiko ikokore kosi ndedriko ba Coastal na Stone yes ogatebaga nabo kuligireria ororenga ngiki wakire simiga igataite kumanyanga ninki yako ensoko bwakire bya mukwana na Cosmos ya Sakurujiza mu cyana Nairobi choka gichoka bwakira abo warakiro mu muralia okay tigango togende bustobuli yango ono liswadi yana nako boli mwalimu neli ngoboli nga mondo obwate D+ mwanafunzi nana arako bagago pashu ekosi ya political science okay na indescript kiagotegi ajakire na banapisan okay bia muno muralia thank you so much kwigule uli alikuwa ligule mwalimu lakini atete ko chaka kuligereria entry chikosi nchiro rotumanyikanete chimanyikanete ogatebe unga tubwatie kerengo gete buna bono P1 abalimu mbasomete babwate esab D+. Yes. Bali class mebona bagosomera kinya matukaye bintu bya oncho. Aya bono liswa liliyo mugako yabo lili kuruchoka bya mana soko boli. D+ tikiri grade kebe. Aya no ne D plane tikiri grade kebe. Manyete usise Italia. Abantu bakaro umuntu bwate D plane D+ umuntu yigagweta matemo. Umuntu libwe D plane itiveti ichi gabuna chire Kenya ndubwate National Polytechnics na chibaradi mwete wase na nyore namba boya ujira abanga isana sato igabona Kenya ngibona ujira abanga no churigereri yorore chikosi nchiro chiri chiatsa ni muna chikwana kuna automotive masonry ya electrical chikosi chiria chiko korwa se
course na kore course hiyo na bono is national polytechnic no yankia ni kwa libana no yore course ya artisan diploma na ande baka ko bana yani egento krongelinga ki kiagara start point ya grade kiyo ko course direct yo kia betegeka so na bagwanse kurwalia tire kabisa paka chikobe engineer nene ye university ko into bia electrical once kurwa se artisan gotia uchagirete kurwalia se gukina kurwalia political science siasa political science ba abanta wanya korete ba abangisana esisi na ko genda igo tabo monta wanse kurunsalia arecheste course yo course ndera atoke atake tokora goja ke interest ya kare political science lakini njiro mwalimu akonyora jire cast na stoning aras mutu ale entry grade yake kirega ya tutotebenga chi subject chitogora cluster subjects yes ukurigira tebenga onye gotete ko ba mo science siasa ba science ba siasa maybe we koite history ya ba science ba siasa ni ba manyeto ya mo sabere ta na njiri mama banga buru choyo mere na ke batira ko kwali ni jiba ta banga political science as a university tebe montonyo degree yo go university utata kora political science ni bwate cluster kia we ko unabona timaite matuka kyanyika naso amaka igonda chendige St Paul ntora yetwali yibuya timaite history nja kabairo yo ke batana to tebi was history nero le nige songa kera political science go ikobe go express yourself go sigi Swahili bono university ne bwate ngaki go ikonyo plastic o manje go chini course a class taken from one university to another or say a threshold the commission. It is supposed to cover again the university ekobeka. Actually ega commission no approve ya course. Ngamo bwata walimu ne bwata standard series ne gete level takire. Ono class takiria the university ekobeka taye commission. Puna bono ga ndai university Nairobi na bora nyore asenge ne giant ndenka ira beke threshold yake. Ne na batingu. Na ange bago asingiri nkoromono okoyana chinde chiganta na kwa na studio adaga antuna boto go soera igana iga but still soke abogo sense roso aiga bandu kwabo kizende bali ko genda to eje ko lende ige bono taisini at least ranga onye go so UN kabegete totebe English uikonyore B+ ana bada antuna bogo to also ni P plane also ni P plane yes. Okay, mwancho muligili ko igule sema mbia bono kuna bo sem tuguna gukwanera nigo chitigali titaika isana no ibere chibe chinsa isato onya kubwate liboli tole na daktari gaiga make use of him muboli liboli namba itegere 0788666663 elito nyabe tugukwana nere asema mbia bona namono asekera abana bagendete kwiyaliga nikogenda ase chi university chi college abande bagendete nako wakamatitiringa bamura okoirora kuri nabwenete koirora igone sabali ringo irora ngo kyaite ko bentambe maete the unfortunate point yero mwako yo mwalimu ngeke na kikirasi kyo mwelio egoro kunga engurueli yago kobeka nere yo tuvuga ati 844 no mwako yego kora ngozi ekere emirango yaye ige system eri enkoretigwe etigwe igo abali bono iga 12 onya tawo kolibia igo takoirana iga mangana ya siekiro na tegero mu waziri matumitie nyigete iga gatabano hambali ba korete mapema mbanyo grade buya na tebete ngana bako gendo kora matemo ligere tuchune kora mika ba siekete system mugansie kera siko na teya bato gaki onye kwa nto D+ otaga na yokora matemo onye kwa C+ na tebete bati matu nanda yataga kira kinna ba tebete ngaki yo takete gokora na ba gokora system ne ko gende ba siekera nigo chiali bonse tigandara muiguyo nande nsoko bwakire wakire bya ntwakwa nakale naye wakire ili ogire TV okay ngoto kwa nere mose boli bana ena ko boli nga imbwate umana ubwate C-. Bona gwate byangala libyo ko ende kwende nyakitali na entire yunga kiara be advised bunyagitali bwakerengo kike bona abuna onta manyeti erekera gukwana wani muranga advice ko gwatekana okay
Okay. Asante sana. Thank you. Musoma tojira otebire kabono. Mwana bwate sima na sibona teba. Bono nantama itia karango kia yani tabuga ting information ngaki. Mwana oyo gosone gatata ko benas. Kaya no fiasiria mangana yo daktari ta ko ba kere kia okere igoro. Ofiasiria ko ta ko nursing. Nursing yeye ena yo mura ino manyete nga asama tukabuga ngoiga. Entry ya yeye igoro muno. So na reward ba shumu gako yo mwana oyo abara iroronyo kwa chingu chocho kwa nyori grade kelia kera buna bono biology maths English class kelia na English na maths weka bibe kokia ke maybe ne B+ go say A one kara say C lakini kina kia tageta koba na takeyo no achenji birengeri ngakitinyo adigiri kina tageta yokore course ili bugate entry requirement zire igoro tigankore course number B go say C ndabona wacha kwa nari ko mu advice ya St Paul ali ne certificate yeyu andora aliga ndigereriga chikosi chiri mu advice yes. Okay dara bwate soko bwakire soko bwakire byani goto kwa nerese mambia bono nengo teba naki hello kanande yabutokire. Morning Yensoko, I'm following your program. Please, I'm asking Daktari. We did certificate farmers course from TVET institution, public and private, approved by Pharmacy and Poisons boards. 10 years later, the course was scrapped by the same and remained with the diploma and degree level only. We were not allowed to upgrade. The board does not register us to practice, neither they don't recognize. Nkoboli na ki turakonye kembuya mono sana akoteba goba emyaka 10 etete nigo ba tuli bagalio gosomere certificate ya mangana a pharmacy lakini bono iga agoteba body ya chitega tebe birengo bitakire ne bie diploma ne degree yoka para umbali kwa uli bagenda igoro patimbanyore to buroso bugo chakira the ground work is there bono na benga buna P1 ya busi wororo ikairwe diploma igo P1 teyo bono again tokera bwa oyibuna boliri is unfortunate ngaki the same organization ya baete na fast yo gosome certificate na ndika blog mbagenda kora progression bono abu ko ba honest kapisa oyibono na abwate mechando not unless achigori yumo bungoye bagenda parliament bachikwagi wegenteke parliament ichiko agiunga abana function yebina byebintaba jumba kwante ko muchumba ko bolinga kia bantaba ngakiyo e board njaba ite nabasi bagasoma certificate yenye okay ngayibare ko chikurwa certificate karaba ko certificate ngayibare ko genda guchi no bare ko korera anya abate tinga certificate yo korera tubuga progression then takuboli swali lakini nya bate tinga ko kwana ko genda na ndika baga blockiwa abubono nabeko bega asie kiagera university yibuna bana jijiko jijiriwa ta pharmacy chiko so pharmacy era mu admit ekiagara ba block. Okay, tigandara kwana noyo. Soko bwakire? Soko bwakire. Bwakire byani goto kwa nera. Lydia ngoroko. Lydia tebango. Niko lingwa to mwana. Ngayo kwa na kuru Lydia. Boru magena. Okay, sawa. Bwakire. Okay, kwana banono wato mwana? Ningwa to mwana. Anyore pi maina. Hata itena asi, tipo itinta asi. Antima kimowanko. Okay, naro gintu bakurigira lingagirete ni cluster. Mere meli etakiri uchikobage ko muira senasi. Biology na English kyanyorete. Class. Okay. Sawa tiga to kwirene liare. Maite by the way getheke kyaringe last year. Ninyorete musani ono yomo. Mwana umwe abayitete bia sana. Lakini matsi kabe accident. Yes. Kanyore ebugate umuchando. Nabatagite nursing lakini okonyora matsi kali gose ne D-. Yes. Yacha koleta umuchando sana. Naro cluster points. Yani abantu batebugulibwa yemeremo nere kubekwa sobwa. That's right. Unabono abantu abange batagite nursing kiara na air slide linse ya medicine and asebono. Na nene ro bakore bwategasi uri mwengu ingi eyere buya. One cluster kiria yo konye kiagira ekoshiria nyene korogo so aime chisabu chiria
umuntu anyore takagwa lakini atagenga bono so ni gisabu giko gwete yaje konyore mechande kia gisabu konyore liko giko mochanda na kia ka class te liye bekere ngakibo na biology kasere gudi na manganaye umuntu yete ya biology what understanding na kana gote bibo system yo umuntu ngakibintu biko koromo ye rice ko understand na ndo nyore moralinga umuntu na wakonyore B minus oyete CRE agaeta chemistry agaeta history agaeta agriculture yani ibintu byose bigo bekamo abati ejo kali cyaje korende mini ya B minus with B plane abeko nyarekana lakini bona umuntu oyo imayata atakora nasi paulo cyakanya go sene C minus marsi akanya of course ye so far irenga ki abantu bagusi inyuma abana funsi aba gusa abana batara beka asa matemu amangi na matesa amangi satu rinyi lakini hata yanga kibacha se careers tubatenga ki ekosyo yotagete entry requirements chaye nechi eyobwata yawe satu gete yawe bwate ekosyo oli qualified go soa neye kiane limited buno nyoreta no na application kusips umuntu ono mwana buno yo bwate bi apply medicine mba kwa mweke ya commit okay entry requirements okay turamanya buna gwatebe mirimo nero tukurigereria yichi sabu nchikaro science mboro obukoira umwana uyu chikobaga gosomera ubunyagitari obu na nemono ekera bikurigereri gwa selibwa na moko genda no na abamurabe saibamba bwate obumanyi bwo barate ya baliyo babwate access ku scholarships yani ora apply okurigereria se school erato na bwo apply obumanyi buli bwa mangana ya Wales University College obumanyi buli kuna bono umuntu agenda kabetwa bali Nairobi abataka to mwana agenda City Vet College genda takabeta ine bwate wing ya student guidance and counseling ne bwate ya career guidance nero so na bagote bunga ki course grade kiao course ofitete ne okay ine university bagoja ayo bwate C minus C plane course bwate ne to ko bane yorabe nandi ko genda ira biamono mwanchu muligari no tole na Daktari Charles biko munda buna kwigura gukwa na tokoira na gukwa na tole abana bagasoete se school ya junior secondary school nabo igo bakwamba karorekana barabukorwa kwanyora arenge muri seme yende ya mwina ya STEM mambiende kwa manyoro minyo creative arts mambiende kwa manyoro chire fiscal sene education yekararo mwanchu muligari ga Nsoko TV murobeli Nsoko bwa kireti atondo mutimo kumusini tokoirana togendere no mugeni to as studio. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi Alright, maridadi kabisa mpenzi mtazamaji, ni moja kwa moja mpaka ndani ya Oya Show tukiwa pamoja na Tol D. Hapo iko bono tobasa komo chali tukolia Wednesday. Hapana kosa, ukikosa barabara kabisa utachekwa. Ni makobora tupo lakini aliamua kukimbia. Chamano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chindi chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatra Nsoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye Nsoko TV
uboroso bw'umugusi. Chetirisano ne mege chinsa isate semba mbia bono haiga ne Soko TV no tule na Daktari Charles Munda elituko batuko kwa negoro yichisemi ndo choyo moga iga kwa reaction ya singani elituwa bichakirete mapema eliarenge ye clip kelikyo murandi ya tabanga kogenda se omuli olibwo koba excellent kuikira ni bintu burunge ras murusi echumbi yago yebeke somo kebo bwene tetobeko yoroiko agateba ka innocent echumbi yangu andairoka chumbi yangu iko kwa mkebe wa Royco, so tutafanya nini? Tuweke kwa kikombe? Oh my goodness, uvuli diribu na bokorosa sana agoteba gurukwiri kikuru chisemo cha Dubai. Mwalimu, yes. Boniga asutule kiro montako boli gunga osome bwango nonya bantu paketi matemi yake seibande umanye boyo konyora na ket okonyora rero tindi gutumika murayone uri narite gutumika ngokorera ichungiri bono tiga ntumika umuntu umuga umweli okonyora na babu atari myaka kene bono igekero kurigireria myaka yae yabeire 50 okogenda ise kibande ire myaka 45 isababu akorete igo ni elia baibuli bare komatebinga gocha kurikwa tulitaya bwango rari chiwestie serikali abana muko basomba chikurikwa ya Oche University alia iskuru yana ya business and leadership na otosomia biashara binene mangana leadership na business. Ntori gosomia banafunzi baitonga mogokora muchikolikwa. Oyo rakora anyore gasi tasoke abumbuya. Yotoko basomia ki amangana yegisemi gosokonyora kisemi yochiyo gokonya korora mangana enjere ngao. Community goteba. Onye gwakorire degree ya eri wachorete kwanye korire maybe kwariria gasi gose kwa apply to turi konyora turi goikaransanse nguna korera abunga bono na kintaranyore gasi kiagera basani bane banyore kigasi kisemji toko batebie kera kwanyore degree yao na kigera otegere kera no somete no manyete ko togo somali tukuria graduation ngaki wonto akoire power sio gokoraki kyo kogenda okore so kasiko tumia gisemjiri kwanyorire kionchore kigokonye obeke bikorwa nabora ansa koni kisamusa nabora imoke nagote bikare iga abanafunzi bande mbale bana bakoro babwa di restaurant ko yende town yanararage kera bali gitie gasi matuko makonya teri goja bakari kabitoga kaiga yo bakoni chips baonaka engoko na soda na kachumbari abantu orobe dali bakorage batore chime sambu yabale na kitoko somia abantu nga ekero ko ete powers to do terminating oko yanda ko ete powers yo chikobori umuntu the powers bona genda ko legento kitabo tukachingoko na bokora gendo kero rako ibalo ikaransanse oso ase Facebook ona kona kyuli mwingwe ko genda usali chinsa. Okay, mwanjumuli uri kwigure powers to one do it genda okore kilikibwenerete asoko genda busio ekera gwatebire wasibwire government is doing na bebwente ko kubeka chinguru chia chinyingi ase sector y'ichisemi egere magana no ni mirime na kubuligwa yerusioro abantu barubaye guji certificate cyo kwigure biashara byabo county government kitebunga lenda abantu abatu abaire ba Ruji University egere bakirietie mirimo uchasa mirime nene ya serikali na yonse ulimwengu no okora no kubeka legislation ekomeki no mane biashara yaba rais gukora sense buna bono Kenya 70% ya bine bichana tubwate na ndensi yabasomi ebijana bitu mbisomete guya na le president linde gukwana igoro y'ipara egateba kinse cyose bijira around ya kibe kwama ipara cyabo ngikore ngani kitubwate Kenya enyinchi libona ateba buya igo onyege karebo na chege tieni winkanyoranga na abwa to mahene boke neta kena ndabona abeke kisemi kibenginchi lya bere gipara na tobe babe serikali beke kiba kisa inoro ekore funding isaine abanafunzi basome naende eira nechi gokora in industrial parks asa bantu baganda bayigore biashara ebeke policies ziri chingororo digere ebijana bikogenda kwigore biashara
tabekirwe list yechukira akogenda gwakana chichi license yakwenda gwakana atanyare batebe ngaki license na ya moyoka pero kende onya no hotel health and safety hygiene ya motu kose korayana yarigada bari batanyore gasi yiye tayo basoa ase biasara basoa ase biasara banyora nga environment yokore biasara birigere ngororo batebirenga negasiete yora namaene because igento kitigarite boniga no ko replace no ko replace kwa negro y'abantu b'emyaka muntu mete kebande emyaka usaka amini akeni emyaka nse ine tabiembe kwa nini punabono umuntu konyororo bisi bado akero kumulira no bosiga kwa ranga sokoro tango kwarura gosema ago kurang kwarura lakini kwanyo ana arabu abisi akususu baragocha maambia kuchikumulira emyaka ene ngo ngamba ononde bibiti hia siole taima alinde karaka lakini obo maane mbolinga ki muntu yako 65 igeta keira abantu 15 erense igeta keirenga abantu babe honest ngaki emyaka yanenga naiga baru obisi digere bakiriye space abana banyore gasiri ono oramenye obisi pakogotero onere chimbuye chichoro paka chimioro na oro obisi ngakinga paro na onde gasi omwana oliyo obono erenga kyato kanyore gasiri abantu banjira nengaki egasi emyaka yana yaisanire bona atigire egasi na inu abana bamuresika mwaka gidigiri chugo is better daktari Charles agoro kwa monda rugo data baga chinde rugo mera chikale bakagozenga yatewa etukina uchimiora agore tukia ture chimbuche igo bono manyete gotakeira ko bankaria okonyo moturete okona gushauri gusuro mugambi usokona gusuro bikese kirikie kenyoro ngora iga buno mugaga tari no bisho kuba kugisa ikomikia kuna bana Nairobi ya muraria umatu gojo bisi Nairobi ya yuko saa 11 nzagura moja actually saa 10 saa 10 sinde na irandi emyaka bono bono kali 50 amagora agwati ebigoti bigwati ndo mogoto na onzu bado bisi wajo muligeli kwegure pursuit for education and opportunities bate abaga njenta gete ndara bera bistindi taya bugango kwigurenga magororia kali gugwati gocha kwanyaro mwalimu ndago kwana ngakie tatu na mendete mabu baya baruete maga nanda bandaru chumanyita ate abo mwana uri onyarebe ari taya kaenda kabya omorari onye emyakeri yawo kwarenge emeke kware onye ngwa akorete ibintu biri abantu batakere gukora konfano nkwagagite muawo munabona to Nairobi nkwagorete kantu gakai gobeka na wana nyumba ya mabati omenyo no chioga ndo bishiba kwiki myaka 70 na ndo okoru oji ko umianka igeta kiro monto okore gaso ike myaka ke tuya yiga utigemeremo oyira nenka kore ne chinguru na pension yeyo onyo na basho ko yeri yake bono oji ko pension ngazo okoru obisi yigo kujinyagitari namba yesi 0788666663 Tokochoko wacho boligeli yesema biaboro namba itegere 0788666663 agatugo kwane binte nabo togoseka gose twajara ko batuko binyora kolende bali bago bietira bona bono agatugo kwana kera mwalimu agotebe ngero kogenda nkuri chinguru gore productive no enaye nabo ikana no muchio gonyore libaga lyoko yorobiri geko eremire monaro nabo konyora yakurusirika ukamenyetera nsende ototebi birengere bya abana bakwande skuru yasenga kibuneje iga nabo ko boli kende gionsi nande daktari kokwana kwalenge watebanga turusi birengere byoko byokorengera lyokolikwa tumanya chi opportunity chiri abantu bachiko bago create kulende liboli rinde lyabere likoreka naso bwango iga umuri oyo lakini nenda bono gore se level yenene ikuru kwetwani bono omesweye gukina boni gase CB bone muganyete eche university moye bwateroro nkagirete ngakina boye konyora bado ndoje chinkuru nchiroro ni ndake lakini kiro jikogota monororo tujikogota monoro abana babachiete junior secondary school igazeti moisonde na rabagotebanga abana barorekanire gusira mwana chiete stem oika muina nando teba ya igati ya bwenerete nasumbukire nande kwa monyoro kolire bautan nando irana creative arts or creative arts mambiende kwa monyora arasigete bono kwa nyora abana aba bakona gonchuka na gatima abono tugukwana na babono bali ababa kebono ababa kengoche ababande konye ne poto konye mugwanye please bono tigango tebe gente kendo kera gachi bantu bake ngoji ko batebi na university na boko manyango mwana oya gasomete academy oya gasoma sore primary school iri ya asaimo gitike tumeke sambe kuje sukuru ababa kumukike tumeke sambe kuje sukuru babege to mubuko
naende kera itira matemu akire university ya na boko marango yukuri na bari sasa abana mweta abantu abakanye bose kibabeta chi academy go chigo driri abana bagokora matemu aria eginte kira ndinga manyanga bwata magisha makeyo nganga konya 70 kusero na rama nene mono okay not I want to qualify to STEM umwana go chibika esukuru yeye wanyora ngesukuru yene yaba ni public omatebye sabu ye gwakuga nari gare koro kigungoro cyo kwa konyemanya ocha koyet bono umuntu oyore ngekosi yena egintingo jojo giyansinyire gite tigange ndan kore iria singunya ngo na tenga iga nanyora kibesa nagenda nyumba so igintu gitakeire ne kase system ya CPE ya chire bono eserikali terabeka guidance ya abana bali properly ali diskuru chiria akina bali mubaro yani mwalimu teacher tabuga time yugo cancel ya abana bali ngaki esukuru ye kwaletwa ntwe tobwate STEM igwingi yitone igira ya STEM esukuru na agenda ya nasi na someta kare nkanyore teacher bonde ingoma yati nto iri ntwe gento bosine ki electric ko bintu geteiga ko boli esukuru anga into kabwata no ni bintu lap ya etokurusi ikingenje no mucyando tolia sa abana aba omucyando ibora si ministry na ere tarata yabangaki omwana okire okora STEM oyo no umwana obwate capacity yo ko handle ibintu bya science n'ibintu biga aba assessed properly tangomba begate entry exam igo ase tusekurigereria chisukuru chiri chikoro kwa chi junior secondary schools toche chikuru ku senior chi university chiro chesenjo konya chianalire ko kosomia abana based on igento kiri umwana akonyara kero kinu muri prepared bono ntoganye none government iterate yabangaki ekera wike university ya naroje circulate ko tebanga the training injiro onkenka hapa na pali hoja nakoba ekaba wikaga ekiaga muntu ojo tebona bona aba creative arts university jitabuga facility aya our STEM awara abiskata towa here and there as science na bintu binde mbabo lakini ntora twara specific universities ngaki university igere specialist yegenteke tango bone gamere tebire ngaki on university una bona ya St Paul totebe ngando tebe tutware winye yemo ekuja ko handwa mangana abana funsi ba STEM maybe tutware was in a science section again to get bona ka bawo jago chalia they will go to the department of schools okay the school of medicine the school of what engineering like that bagenda go like that asebona na beguji koba ibuna nyirigete uchikoba lakini ali asere bono junior secondary eri na senior ali bono igeta keire examination kepo ifilter abana bali properly ligere aye yokoranga matemu wako teri yokwalenge buya bono inde yagutisi igende bono gachia lakini steli bone government yebegete aye bono STEM kwa bege tugenda kora inde ya STEM okora STEM wokora agenda university ondo wika gatiga inde kyanyari ndoche my friend yocheze creative arts yali asako chubu gyobo kana yano yambo yabali ngendo ujagire konyora royalties yali njira geteiga umuntu yochete ngento girike na agriculture yambo njitikando gente so that period yona goncho kana ochia ama tukakoera umwanafunzi akonya abantu amayetia sapere. Okay, thank you so much biyabona gaiga nindo choyo muri kire message eso kubwa kire Innocent Onyango biyamona sana omuigwa wabakurati korwa chisalia abana abange they eventually passed their cases successfully but university level they cannot perform ya kwanera igoro ya abana bagwetabuya sana lakini bagwikese university mbaligo cha bakolibya oyo agorte abanga no muigwa wabakurati korwa chinse mugiri chia chisalia tigamuyariye kiagara igoni ntu abekere blame oyo kurigerete fanya bago yeta kurusa cases ngaki bago cha basi university bagwa matema igo mubwato mwara chomo nene hall bago sinyo kwa chisenje ono tiga ngiraniriyo motagererio nade kwabori buya ndu university abantu bagocha baita matema acho what happens tuabasomi ndu nge lecture igo gosomi umuntu egenta ategererete ali kebweka akoboli asataiwa omugaidi nandi gotoko by course outline yani ngakitojo wagosomi ebweke ni secondary school bakoroge syllabus ntwe to by course outline to bata week 1 otokosomeke week 2 otokosomeke paka twakora 13 weeks siria ke twakorire twabachi kati bakora oli otare gosoma ogwa nki bakogwera ekero baruri primary ase bare ko akwibiranya bike ntuntu ko bakabiranya igagoje class otegerera oyo tari goche class ntuji kumurigia
igo toja kumulina matemu kera attendance ya 70-75% yo attend class abande baye kababe excited ngake oninje nde university university antu bwa restaurant na marunaro antu nyibara maru university umuntu uruete gosana arisa bungo rengo umwana umunyogo yikabori ngaki nabona Nairobi ere pono tiga gosoma urataka kumanya Nairobi urataka kuba Nairobi oso ebikundi geta amatoka amatemu agwe konya tapuli pete na nkende ogo chigo chalia ogwa matemu igo nko basomi tole na hantu basomi sana bali bagoche class buneta kire bagweta matemu bali bagoche class orengerete bintu bingako gwa matemu kiantu bwati marks to kwa abantu bosayo yo weta matemu to omanyo konyora marks batingo ba blame de naino lecturer tigada ratebe daro right clip kama go circulate online mangana yo bwanchani mangana yo gutakama aki bono tigada handi wabo liswa ligi ya sana na kaniyo mboli boyire tindiko taga binte bimbiyo mbiro una igore gende kinkiara ngo umwana funja kale kunyo mwalimu na gero cha magasete no mutanda mu university y'inje na guchunguza mwanafunzi ukagonyomea lecture umoise ko kale tati tiri no muri maze myagere ngarenge bono alina mocha ko batigango te yumurari wae oroje buna lecture rango so mi class otebe kya banafunzi 200 tora teba ko 50 ko 100 ko 30 ngora so mi na banafunzi no 120 boka lero iga eto ekanenga kinga bao ninje mbwate girlfriend class yeke nga kikoje ko maki sakaralia yoyo akariri ngoli maki yonkoli maki wo mwanafunzi ko ngoli maki onilia girlfriend igobone mireme yingo kora igonta kire gotiga sababu ekereko genda igo ya relationship to university igere iligo okay ndusend Paul igere written clearly ngaki student lecture relationship is an abomination ande yere buye kiagara abanafunzi yabo akira basomibwa aya no mwalimu waye mu guide ekera kwa mu guide kwa mukore genuinely akore skuru agende onye ime ya okwa tagete nganere gwa tagete kacyumuri ibone karakara kora kare sikalia but not here that's the law ekende gwateba nkora teba ngaki kana ende corruptionero ngatoko abanafunzi amagisi bosa abatogoli kwanu bire koni mure tigagoira nande tigandara iguyo kya kwanu mwalimu kwata tebyo ri koni bali amagisi dochegegedete kohang kibatia gateiga nonsentie yuko hangire tigandara aratema nande maiti naboko irorera oyo gwaka ningoroche naboko irorera nande tukwane naye ekogera natemire kuyebuguria yangirira kinirende irorera yerete 68 naboko ngakira nande tukwane watebire igoro ya ubuga mate baru gwa address ribiya watebire botakerie kera mwakuri chabu muchikuna gukwana ya ines mwari gukwana amagisi yaronko ni muri abana banga go graduate no manye tegarire kini njire ko rusuko rugusi mabukuru bari batararara bari moyo bacha koro umwana ukubigerwe degree basi bono umuralia ayabeire nande twali arorire pakobuli kenege kone nabanafunzi abanyene buna batari gosoma nabo kiba bale toyi tigango na chumanye kuiraniti nsoko bwakire ningo to kwa nere mambi abono Julius Mamanyi ngai Julius yoberete bono mambi bono mberete pipeline lakini nkanki ogoro uno muntu seino oyo seitoka oyo gwala no yo seino neira nangakere igo igandora na ndo manyire amagisi ntori koni lakini nko iwore mitandao magazeti bibintu gete nga magisi nkoni gwale umurariza watebi umano banyene isako banga election nere ekoni ya magisi gose abanafunzi bako akibera saligera akikuba bekera magisi onare gusaba atige gasi kwa nini umwana oyo osoma mwanafunzi oyo igale week kwa mwere gose ne B grade ndio ogirachuitie okolide wetire buyanyere gose first class gose second class lower gose second class hapa obede buyatu ekarako genda gukora emirimo asenge nje umwana otasomete understand concept chigera takanyora chigiredi echi igago chiko cyande kase emirimo nanta ku perform abana boje bari kwunga ki gose medicine ya somerete akagora akabitu chigiredi ochi bakora operation yo muntu urwara malaria na kigeko garanga ki kero mwanafunzi anyora magisi yaye
kuna chinguru cha chingana. Bera chinguru cha chingana. Yes. Loje chitri chitaike 25 ese mambia bono na namona na mangana mangara se sector chisebe sana. Yes. Wakwanira mangana mange igoro ya financing, wakwanira igoro yo gochora chikosi. Nabo igo gwakwanira igoro ya integrity ngaki abantu bachikoba. Yes. No mwali akira kwa rese school elia kero chikoba go kore emirimo yawe yakira lituko kuri university no tali mwamatebe gando chikoligie emirimo. Umwamatebya kuko yenyora ne pa. Kwa hero chinguru cyo kwa kore bono yo been empowered we chinguru. Bono genda kore tumye digirie yo okore ibintu bigo gokonya na ndi bikonye nation ensengi narora timaiti go semura ikyo lyo kwana juzi go tebeti abange byamono mwakolire njuska bati mumanye mirimo teyo igento keroro no kweroserie mirimo aiga nensoko TV mwanchubuligire tate kwa daktari ribagalio mwali akwane igento kyo mwelio sachindira baratu alesegeto gochia somo gusi ayo morokia go so morokiwa go so muiboli ulio bwato mwana otagete kwenda se skuru asemambia bono ebintu biritu abatogo kwanera daktari ntatoru inkwana yawe ya mwelio abantu baitu bagushike ni to address singenje dibito ne yake gusi n'abantu abayamure nande na musigete gisemi yonare ko basaba abana funsi bari gusi bari mu akora amatemo yabono kuspsi ya igoire muire chinga gikorigere chikosi na ndurigere certificate ya ngaki grade kikwanya orete urigere cluster subjects nga kyoite subject chiria ekero kwarorire bo asengenjo gusi bono no mure bari muri gusi mogande kisi university area asensema ya careers mwabe guided ngaki ekosi yeya igere igana ni grade chiko igere kwanya orete na class tege kogenda guchia bari muri Nairobi university jingeje Nairobi na kana university Nairobi yo St Paul na otore ga opposite bomb blast city campus otorari na bogocha area reception ntubata ndo register bako guide ko university yoraro ryo sinje Nairobi achinyinge sana obe guided na nda bantu bagusi mote yagosomia abana n'abantu betinga kiyedenga ki asa tokeire na onorogonga sokora yero kwa kaire kisemye kigekero muaira abana nabo nrakonyoronyorire gasi asa gose achokore biasara asa ngao na nsiteye koira bachinga ense koira abantu babwate kisemi n'abantu bati certificate osomya abana kweguru mwancho muligereri esege tobune yo nige kwagache gesaku na namone semambia abone kera tugo ikaranza na bali bakoba ali ase abana baito bakoroselwe kurugwe factory university na liye talironge Nech college igere buya sana twanyara ko batukumanya nakoranga kitoko genda nindo chabange bali batema gutuligia na namono asemambia bono togotembia mono sukubwati umurubili yoyo na mambia ngumira na tule na ande mbia mono daktari mono sana kero konyora libaga kwara chicha na magana mange tugutumika gukwanira tukwana siasa tukwana magana economy atebe keruli university orora na batugukwana. Asante sana. Mwanchu muliri chabutukire chitake 29 satege kosi kiensoko bwakire twikiro mwelio chinguru ku Innocent Onyango twali kubwatira na Diana Ndemo na boigo uyo minto John Kibati no ale asensemo yakabirera Ntebe Innocent gukondangeli kwa ndangeli umweshimiwa John Kibati director Zack na boigo nere Joshua Nyauma wonsi pibali twasangana barabu tumirane mambia eli tonyara ko batogo kinie birengo byobumanyi na boigo chisemi asigisa kuyitu cyo musi. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi.